Khah ti si ahcun kan vun peh ṭhan ko hna lai ta. Chun cu ei dih hnu ṭhut belte he a har ngai e. Kan zoh hna lai e. Dir pah hau kan ti si le dir pah silole biahal awk ti bantuk zong um si lai ka vun hal pah hna hau men te lai. Lungsau te tu in ṭhut khawh vun kan zuam ko selaw. Tutan hi Khrihfabu ah hruaitu cawnpiaknak si lai tiah ti si tikah nika ah hin siakap ah hin kan i chawn i Khrihfabu dang ka tlawn hnihkhat tete khi um pah. Tikah hin tutan in nan Khrihfabu hi khi ka tha tho ngaingai. Hruaitu mah hi zat hin nan chuak kho lai ti hi ka ruat tuk lo. Honest te ti ahcun a zeidang zeidang ruang si loin rianṭuan hi America cu vai first shift second shift ti si i manh lo he tam ngaingai. Atu ah hin vai vacation lami zong nan um kho men, PTO maw zeimaw lami zong nan um kho men. I Khrihfabu nan dawt ca le Khrihfabu nan zawnruah ca le atu bantuk hi Khrihfabu nih program suaimi tlolh lai nan sian lo caah hin caan tenh bakin nan chuak cio lai ti ka ruat. I ka ruahnak leng pin minung nan ṭhahnem bak. I cucu nan Khrihfabu i thazaang mu Khrihfabu nan sining a langhnak zong a si tiah ka ruah i kaa lawm ngaingai. Kan Khrihfabu bantuk zong khi kan ngan ngaingai nain vai ah i bantuk training phun kan tuah lai kan ti tikah hin kan ngan tuk in khin minung kan tam theng bal lo. Cucu America i Laimi Khrihfabu tampi kan sining cio khi si. Nan Khrihfabu tu bantuk i hruaitu nih thazaang nan pek a caan nan tenhmi hi a sunglawi tuk. Lawmh zong kan i lawm ti kha vun chim ka duh. I chun hlan i kan i ceihmi ah hin a tlangpi in cun khakha system khuaruah ning deuh kha kan lungput a kan remhtu maw, kan khuahmuh ning, kan khuaruah ning a kan bawmtu siseh law ti duh nak caah vun chimmi si. A dot hnihnak ah hin i ṭhithruainak a phunphun tiah a tlang cu ka hei tar phot i Khrihfabu chung i kan i ṭhithruainak ah pastor kan dirhmun, Khrihfa upa kan dirhmun, member kan dirhmun zei bantuk dah an si ti khi a tlangpi in khin tawite zong in kan vun zoh lai i Jesuh Khrih i ṭhithruainak i a principle tiah kan ti. Jesuh Khrih nih aa tlaihmi mu ṭhithruainak ah aa tlaihmi, aa nunpimi zeidah a si ti zong khi kan vun zoh lai i a donghnak ah khin amah Jesuh Khrih cawnpiaknak chung ṭhiamṭhiam in thawngṭha a bikin Mark le Luke le Matthai thawngṭha pali chung i Jesuh cawnpiaknak pawl khi i ṭhithruainak mit in kan khuaruahnak le hruaitu pakhat dirhmun i kan lungput mit in a donghnak ah khin kan vun zoh te lai i mah cucu a tangmi kan i ruahnak ah khin siseh law a dot hnihnak ah hin ṭhithruainak phunphun tiah ka ti hihi khi kan chim pah ṭheumi khi si. Kanmah le kanmah i cheknak ding ah khin a si. E, a chung hi thukpi kan lut lem lai lo. I ṭhithruainak hi a tlangpi in hmanthlak pali in vun langhter phot usih law pakhatnak cu dictatorial style ti an ti, dictatorship. Cucu zapi nih kan fian ngaimi Kawlram i ralkap uknak phun a si. I mah hihi ralkap uknak phun ah hin zeidah um kan ti si ahcun zing zong i kan chimmi overfunctional kan timi mah ruahnak lawnglawng mu a hmaan tiah ruat i mah ruahnak kha midang zong nih rak ka hrawm hna seh tiah ti duh i midang ruahnak hrawm a duh theng lomi kha dictatorship timi ralkap uknak phun khi si. I hika han a tawinak bik ka chim ahcun biakhiahnak tuah tikah amah ca lawng in a tuah. Amah ṭhatnak ca a si ahcun zeipaoh a tuah ngam. Cucu dictators pawl i an tuah tawn hi si. A naih bik ah Kawlram tuanbia zong cun cuan pah sulaw kan hei banh khawh tawk. 1962 Ne Win nih ana a lak, uknak a lak. A tuanbia kan theih pah dihmi khi si. Ralkap uknak bak in the party sinit ti si te. The party sinit Myanmar Socialist Lansin Lansin Party ti si ko. Mah ti bak cun kan hruai kum 25 88 a ye khin a chuak. Ralkap nih an kan uk. Tan Sui nih a vun kan okay 2010 11 ah duhsah tein a vun i ong i tingsing cozah vun chuak i kan ram zong mit hmuh kut tong in aa thleng. Laitlang zong kan va tlung pah cio a tlungmi kan um. Hakha te hna a ṭhan ning le aa dawh ning, aa sersiam ning ke kan va tlun caan i kan hna a ngam ning le zei kan ti lai kan di a riap ning khi e ma ti si ahcun tiah Kawlram va tlun le Laitlang va tlun te hna kha duakdak ti zong in lokal ti awk kan kal hna Pathian thluachuah si kan ti. Ruah lo pin Min Aung Hlaing nih cun uknak a van lak ṭhan tikah dictatorship kan timi cu ma cu bak cu si. Amah ca bak lawng kha a ruat. Atu zong ani zan ti ni vei ah si Tamaro nih an tuah ti bantuk te hna mu. Cun February Thawng Su nih ti bantuk te hna hi Tamara uniform aa hruk hei ti te hna zoh tikah amah a duh bak mi amah nih hitin siseh ti a duh bak mi khan atu zong he te kalpi timh thluahmah. Nizan ti ni zong ah si registration tuah lomi party pawl dissolve an tuah dih hna ti bantuk mu. E registration hmapung tin mi lawnglawng kha tuah i ma cu zong ah cun vei ah USDP Chengkhang i party a hung nun i ma cu cun luklak ah khan amah zong kha zeiti maw in a vun i hlikphuak lai tamara si khawhnak ti kha amah ca bak ah khan lam aa sermi phun dictatorial dictatorship a si. I ma cucu vawlei uknak ah hin Africa ram ah silole vei ah Latin America ram ah vei ah cu bantuk cu tampi hmuh khawh a si. Cucu vawlei ah kan hmuhmi. Sinain cu bantuk cu lungput in a rami si tikah hin Khrihfabu zong ah hin kan i hngalh lo karah cu bantuk cu um khawh si ve. Mah mah ca lawng i khuaruah i biakhiahnak tuah tik le khuakhan lairel tikah mah lam i ser mah ca i huihnak i khuaruahnak kha um khawh si ve. Min Aung Hlaing bantuk cu kan si men lai lo nain kan lungput hi Min Aung Hlaing hmete bantuk si khawh fawite. I cucu i ralrin dingah hruaitu nih hin i ralrin dingah a biapi ti khi vun langhter duhmi si. Filipi pahnih khi kan rel lengmang mi va si ko te. Filipi pahnih vun, vun rel ta hmanh usih law Filipi a ngan pahnih a hmu hmasa min um ahcun pakhat nih vun kan rel piak law a hme pakhat in panga tiang kha vun rel ding si ko. Pahnih khan vun i rel seh mu, a hme pahnih khan. Keimah ka aw thang lai, keimah nih ka rel lai maw? Ase kan rel ṭi lai, rel ṭi hna hmanh usih. Filipi a ngan pahnih a hme pahnih in panga tiang kha siseh. Kan fial duhmi hna cu hihi a si: Lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitikhmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh. Maka tiang kha seh law ti. Si. A tanglei ah cucu Jesuh Khrih lungput cu a vun langhtermi kha si. Chim duhmi cu hruaitu dirhmun in Khrihfabu chungah kan i ṭhithruainak le Khrihfabu kan hruainak ah hin cu dictatorship timi ralkap uknak bantuk si lo i a dammi i hruainak le zei kan ti lai Pathian sunparnak a langhtertu i hruainak lei kan kalnak ding ahcun Jesuh Khrih a lungput pakhat le pakhat i entainak a um lomi pakhat le pakhat kan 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 ṭhat lonak le kan chamhbaunak i hmuhpiak si loin kan i bawmhchanh kan i dirkamh tu kha biapi a sinak vun langhter duhmi khi si. A pahnihnak hmanthlak khi authoritative style tiah ti si. Khi zong khi a tlangpi in cun ralkap uknak chung i ralkap pawl an i uk ning khi si. Ralkap chung i ralkap le ralkap an i uk ning kan ti lai cu. I cucu ve kha aming ana kan timi authority kan timi ralkap cu a cung i bawi i an nawl kha an bia kha a tanglei nih zulh bak si. I khi bantuk pawl hruaitu ah khin amah lawng hi ka fim bik tiah aa ruatmi pawl khi an si ti si. I ka thiam bik, ka hngalhmi le ka thiammi hi midang nih an hngal lo ti i a ruatmi pawl khi an si. I a tlangpi in cun over functional kan timi he khan a kal ṭimi an si pah. Hika zawn ah hin an chiatnak lei kha chim duhnak si loin lungput kha vun langhter duhmi khi si hi. Tahchunhnak ah a cung a si zongah a tang deuh si zongah pahnihnak si zongah hin biakhiahnak tuahnak lei ahcun a ralṭha ngaimi an si tawn amah pawl hi. Zei thil thil pakhat khat kong ah an tuak an tuak an tuak hi tin siseh ti an ti biakhiahnak an tuah tikah ralṭha te biakhiahnak a tuah ngamtu an si. A ṭhatnak tampi um. I sihmanhsehlaw a lungput lei kap tu kan ralrin herhnak zawn tete kha vun chim duhmi si. A pathumnak cu consultative style ti si i hihi biakhiahnak a pipa an tuah lai paoh ah midang nih zeitindah an ruah ve ti an tuak zungzal. Hi biakhiahnak kan tuah tikah hin hi biakhiahnak nih hin khatlei khatlei zeitin in dah affect a va tuah lai ti kha an ruah chih zungzal. Mah hihi biakhiahnak tuah tikah a ṭha bik biakhiahnak caah hman tawnmi a si ti si. Hruaitu nih hin Khrihfabu ah EC meeting kan ṭhu i cu EC meeting i biakhiahnak tuah tikah thil pakhat khat bawmhnak kong ah maw asilole thil pakhat khat project pakhat khat kong ah maw kan miphun caah maw khuakhan lairelnak a um tikah hihi biakhiahnak kan tuah tik hi nih hin zeidah a chuahpi lai? Cu a chuahpi ding ahcun anih i ruahnak zeidah a si hnga, anih nih zeitindah a hmuh hnga timi ruahnak i hrawm kha biapi ngaimi khi si. Mah hihi i hruainak ah hin a ṭha bik tiah an timi cu si. I a palinak cu participative team style ti si i mi zei bantuk ruahnak hmanh kha aa tluk tein lakpiak a hmuh a duhmi an si. Mah hihi an an ṭhatnak, an ṭhatlonak, an chambaunak ti bantuk kha cuai in thlai tikah dictatorial style tu khi cu khi kan hrial a haumi ti deuh in chiahmi a si. Authoritative style kan timi khi biakhiahnak tuah ahcun hruaitu nih kha bantuk lungput ralṭha te biakhiahnak tuah ngamnak lungput a ngeimi kha kan herh ti an ti. Atu i consultative style khi kan i nunpi khawh ahcun ideal ti an ti, a ṭha bik si ti an ti. Mah khi participative team style kan timi khi a ṭha bak nain an timi a weak point an timi cu mi zei paoh tahchunhnak ka hin meeting kan ṭhu hnga i pakhat hnu pakhat in nang zeitin na ruah, nang zeitin na ruah, nang zeitin na ruah te pakhat hnu pakhat ruahnak vialte kha khomh dih kha an i zuam tikah biakhiahnak tuah an i harh tawn an ti. Biakhiahnak tuah tikah biakhiahnak kan timi cu amah le a caan chungah tuah a hauh tikah khakha biakhiahnak kha delay delay decision ti an ti tawn. Ma cucu a ṭha nain mah hihi khi a hman thiam lo ahcun ṭhatlonak kan ti hnga maw, bu ca laid back caah khin a si tawn tiah an ti. Cucu a tawi khawh chung mah hihi khi vun langhter duhnak cu biakhiahnak kan tuah tik le hruaitu pakhat nih kan khuaruahnak le kan lungput ah zeitin in dah kan ruah ning a si timi ca i khi i hruainak he pehtlai in a tawite tawi takte vun langhter duhmi khi si. Biahalnak zong kan vun tuah te lai i Mah cu a cung i hmanthlak pali he aa zulṭimi a dang hmanthlak pali a um ve i pakhatnak cu catalyst effective style tiah an ti i mah hihi phundang kan chim ahcun midang zei kan ti lai hruaitu pakhat nih a hruai hna tikah midang nih rian an ṭuan i zei kan ti lai ṭhatnak hlawhtlinnak lei i kar an hlannak ding ca thazaang pe khotu pawl khan si. Catalyst timi hi hika hin a kan chim khotu nan um deuh men lai i chemistry lei he aa pehtlaimi zei kan ti lai experiment dakhuai khan i zei experiment an tuah tik i thil pahnih an fonh i a hung chuakmi a puakmi ṭhawnnak khi an hei chim duhnak a si i Nehemiah hi tahchunhnak ah an hman tawn. Nehemiah khi kan rel a si si ahcun amah cu a Bible ca tuanbia ning ah amah pakhat a si. Ramdang ah sal ah tlaih vemi a si. Siangpahrang inn ah siangpahrang rawl petu a si. A miphun hawi an intuarnak le an nganfahnak te hna kha a theih tikah tuanbia kan chim a si si ahcun siangpahrang nih mithmai ṭha a pekmi a si. Jerusalem a rawkmi remh dingah aa thawhnak kong kan hmuhmi khi si. I hika zawn ah hin bu nih asilole miphun nih aa tinhmi kha phundang kan chim a si si ahcun a ṭhatnak lei in phak khawhnak ding ca i thazaang a pe khotu hruaitu kha kan um. Mah cu zong cu kan chim bantukin Khrihfabu chung i Pathian nih pahrang a kan pekmi thil ti khawhnak a kan pekmi cio ah cu bantuk lei catalyst Nehemiah bantuk midang khi nih rian ṭha thil ṭha an tuahnak ding ca i force bantuk i hruaitu kha Khrihfabu ah hin kan um. Cucu miphun lak zong a um a si. I Nehemiah a tuanbia kan zoh tikah kha Jerusalem a rawkmi vanpang an sernak ah khan zeitindah a hman ti si ahcun rian ṭuanvo pek lomi ahohmanh an um lo tiah ti si. Ngakchia in upa tiang ti si. I chim duhmi cu Nehemiah i a miphun a hruai hna i khatluk i a miphun nih thil lianngan ni tlawmte chungah le harnak le ṭihnung tampi lak i an rak tuan khawhnak ding ca i force a pe khotu hruaitu phun kha catalyst effective style tiah an timi a si. Commander efficient style tiah ti si. Pahnihnak cu biaceihtu pawl khi tahchunhnak ah an pekmi hna a si. I cucu tui kan chimi authoritative he zong khan a va i lo pahmi khi si i biaceihtu pawl chan ah hruaitu nih a tuah ding a chim i zultu nih an tuah colh. Cucu command, ralkap nih command tuah i a tangleimi nih zulh colh phun kha a si. A caan caan ah cu bantuk zong cu kan herhnak caan a um. I hi bantuk hruaitu pawl nih hin zeitindah an tuah tawn ve ti si ahcun tahchunhnak Khrihfabu dirhmun kan chim si ahcun pastor le Khrihfa upa hruaitu an um i thil pakhat khat kan tuah lai ti tikah kha kan tuah dingmi thil kha zeidah a si i zeitindah kan tuah lai timi fiang tein an chimh hna hnuah member nih Khrihfabu nih hal ding le lungfian lo ding ti bantuk te hna zong um lo i tuah colh kho ding tiang i zei kan ti lai midang a hruai khotu cu bantuk i an tuah khawhnak ding ca i thil a kalpi khotu kha an um. I kanmah pumpak cio zong cu bantuk ahcun khi i check a hau mi dirhmun ah kan um cio i thil pakhat khat kan tuah tikah zeitluk in dah hruaitu leikap in i timhtuah a herh, zeitluk in dah i pumpek a herh, zeitluk in dah kan kan mipi an lung a fian khawhnak hnga ding caah zeitluk in dah kanmah leikap in kan tuah a herhmi ti bantuk te hna zong kha hika zawn ah hin vun pehtlaihter duhmi si. Pathumnak cu encourager empathetic style ti si i Barnabas kha tahchunhnak ah an hman tawnmi khi si. Barnabas khi Paul he mission rian ṭuannak ah khual an tlawnnak ah a rak i zul hmasami an si. Barnabas khi a min hrimhrim ah khin encourager ti a si ti si. Midang thazaang a petu ti khi si a min hrimhrim i a sullam khi. I cucaah cun hi bantuk hi cu pakhat le pakhat pehtlaihnak a ṭhat khawhnak hnga hika zawn ah hin biapi te aa zuammi hruaitu phun an si, zumtu phun an si. Khrihfabu chungah maw, bu pakhat khat ah maw, buai hnahnawhnak nakin kha bu nih aa tinhmi a tlamtlin khawhnak hnga ding caah a ke a orh a pawngkam i a ummi hna thazaang pek a herhmi hna thazaang a petu, thlacam piak a herh zongah thla a cam piaktu, dirkamh a herh zongah a dirkamh piaktu hruaitu phun zumtu phun kha Khrihfabu ah hin kan herh ngaingai ti si. I Barnabas tuanbia kan zoh lamkaltu 14 15 kan rel tikah khin kan hmuhmi cu vei ah Paul kha a lung aa thleng i zultu hna sinah Jerusalem ah a va kal ṭhan tikah zultu pawl nih khan Paul kha thah an timh. Zeicahtiah zumtu a hremtu hna a si kha fiang tuk in an hngalh tikah cu lio i a dirkamhtu kha Barnabas a si. Barnabas nih hi pa hi Jesuh Khrih hnuzultu a si ko, a lung aa thleng taktakmi si, kan ral a si lo ti i a rak dirkamhtu kha Barnabas a si. I phundang kan chim ahcun Khrihfabu chungah hin kan i ṭhithruainak le Khrihfabu chung i kan cawlcangh kar kan hlannak ah hin Barnabas bantuk minung kan pawngkam kan keh kan or i a ummi hna a dirkamhtu zumtu asilole hruaitu rak um ve kha biapi ngaingai. I Pathian nih thil ti khawhnak a kan pek kan timi Korin kuat khat 12 chung si zongah Rom 12 chung si zongah Efesa 4 chung a si zongah Pathian nih pahrang a kan pek ciomi ah tahchunhnak ah thawngṭha chim kan thiam dih lem lai lo. Midang bawmhnak ti bantuk zongah tha le zaang in kan ti thil ti khawhnak aa dang kho cio. I a biapimi cu hika zawn ah Barnabas bantuk hi midang cungah zawnruahnak a ngeimi, midang dirkamh duhnak lungput a ngeimi zumtu le hruaitu rak um kha Khrihfabu caah hin a biapi ngaimi a si. A palinak cu hermit an ti i eroding style ti an ti i hika zawn ah tahchunhnak an hmanmi pakhat cu Saul siangpahrang pa kha si. Hermit kan timi hi hawi sin i aa pawl duh lomi pawl khi an si. Hawi sin ah pawl duh lomi hermit timi cu Kawl phungki pawl ah khin yate an timi pawl khi an si. Anmah lawng i ramlak i a ummi pawl khi an si. Khrihfa biaknak zong ah hin ke zei kan ti lai, cu bantuk phun i anmah te lawng ramlak i a rak ummi pawl phun kha rak um a si. Cu bantuk pawl cu hermit timi mi he i poh i cawh polh lo i mah te lawng Lai context pa kan chim ahcun ngalkhat phun ngalkhat phun kha um a si. I hihi i hruainak ah pumpak dirhmun zong in a bu i hruainak zong ah hin kan hrial dingmi pakhat bantuk ah cang. Hi bantuk pawl zeidah an tahchun kan ti si ahcun amah ruahnak he aa khatmi lawng a cohlan hna. E ngalkhat bantukin amah ruahnak ah hrawm lomi khan um lo. Cun hika eroding style ti an ti tikah hi bantuk pawl hi a thin a tawimi pawl an si. An thin tawi an thin hunnak um zongah phalut ti chim mi pawl kha an si. Zei he dan tahchun kan ti si ahcun ṭhal ṭhal luti ṭhal ruah sur i luti khi a hrah chia taktak ti si. Nain caan rau ve lo. I ṭhal luti nih khin a van fenh cang ahcun zeizong te kha hrawh dih pah dih kha si. Kha chikkhat caan khat te ruang ah khan ṭhal luti nih khin mi zong a thah tawn hna khi mu. Ruah lo pin ṭhal pi a ruah pi a sur tikah mi a thah tawn hna zong khi bantuk pawl khi hrial le i ralrin a haumi an si ti khi a si. Ka zawn ka van langhter duhnak cu zingka i kan chimmi hruaitu i kan lungput kan saram thluak le kan minung thluak kan ti lai cu. Cun differentiation of self kan timi mah sining i hngal bu tein Pathian muikeng in sermi kan si timi i hngal bu tein dirhmun fek a ngeimi keh le orh pawng le kam i thangchiatnak maw kongceihnak maw zong nih a hei zei kan ti lai hna a hnawh lomi dirhmun fek a ngeimi zumtu nih silole hruaitu nih kan i nunpi awk a herhmi le kan hrial awk a herhmi hruaitu lungput i kan hmuhmi hmanthlak vun langhter duhnak khi si. Hika he kan vun i ceih ta hmanh lai i caan tlawmpal te kan vun la ta lai mi hi a practical deuh bantuk ah khin a cang i cauk pakhat ka relmi hihi Laimi Khrihfabu zong ah hin kan vun i zoh chun awkah i ruah awkah a dawh ngai ko lo maw tiah ka ti i hika zawn ah hin rian i phawtnak ah hin ke metaphor an hmanmi position ṭuanvo role metaphor metaphor an hmanmi khi ca fiang set lo i kan vun zoh hmanh lai. A tlangpi in Khrihfabu chungah hin board Khrihfabu ahcun ECCC he kan i hruainak ah khi general tang ahcun i hruainak ah mah khi a tlangpi cun kan i khat pah cio hna. Mah hi EC silole Church Council i a rian hi kan zoh a si si ahcun control a si, governance. Khi governance kan ti tikah Khrihfabu hruai, Khrihfabu policy lei le bylaw le te hna i a tuaktantu khi an si i an rian a metaphor cu phungsertu rule making body an si. I tahchunhnak nan Khrihfabu ah nan bylaw maw zeimaw zeimaw phung policy kan ser lai ti ahcun church council si kho men. I so EC man an si maw makhakha phung a sertu bu kha hruaitu i board asilole EC church council i an rian ah tlami si. Pastor kan timi hi pastor nih cun a hruai, pastor nih cun a cawnpiak. I cucu Efesa ngan pali kan rel tikah khi kha Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi cio ah khan pastor ṭuanvo tiah ruahmi cu pastor an um, Khrihfabu chungah cawnpiaktu an um. I cawnpiak kan timi teaching le shepherding kan timi hi pastor rian ah ruah a si i mah cucu cawnpiak cu Timote kuat khat pathum kan rel tik zongah khin a va i tel ṭhiamṭhiam i Khrihfa upa zong hi Khrihfa upa ah thimmi asilole Khrihfa upa rian a ṭuanmi cu cawnpiak a thiammi an si lai ti aa tel ṭhiamṭhiam. I cucu hika zawn ah hin pastor rian cu Khrihfabu hruai, Khrihfabu cawnpiak a si i hika metaphor an hmanmi cu head coach, sport lei lentecelhnak lei an tahchunh ahcun coach he an tahchunh. I a dang kan vun zoh ta hmasa lai. Staff timi a um silole OB office bearers an um i hika zawn ah hin deacon zong hi telh khawh a si. Deacon i a rian kan ti lai cu. Mai a rian cu equips and manage a si, assistant coaches an si. Coach a bawmtu, pastor a bawmtu an si ti kha hika zawn ah vun chim duhmi a si. Cun members pawl hi an ṭuanvo cu ministry kha vei ah metaphor cu players sport lentecelhnak lei chim ahcun bawlung kuin chungah lente a celhmi a chuihmi pawl kha members si kan si ti a si i hika zawn ah hin ministry teams committees kan um, atu ah building kan um ti bantuk mu, mission kan um ti bantuk an si kha bantuk pawl kha offense or defense in aa celhmi pawl tiah lentecelhnak sport metaphor hmangin an kan hmuhsakmi khi si. Hika zawn hi zeidah vun langhter ka duh ka ti si ahcun Khrihfabu chungah kanmah le kan zawn cio i Pathian nih ṭuanvo a kan peknak zeidah a si timi i fian a biapitnak khi si. Kei hi ke high school kan rak kai lio hrawng, college Bible sianginn kan kai lio hrawng ah hin ka rak ka rak zuam ngaimi cu volleyball si. E, volleyball ah hin team khat ah minung paruk paruk in a si i volleyball cu ka rak zuam ngai ve caah khin khi ka lung zong ah khin a lut ngai. Volleyball bengh hi tahchunhnak ah ka lak tawn. Traditional kan ti lai cu traditional team ṭhen ning ahcun a hmai ah pathum an um i pathum chungah a lai i ummi hi lifter a si. Silole makhakha a hriang ah an chiah si le pahnih nih khan vei kha spiking kha an tuah. A hnulei pathum nih hin hnulei kha an cover. I ma cucu volleyball bek ah khin ma cu traditional i position chiah ning in kan zoh si si ahcun khat lei nih an rak saf tik paoh ah khin aho paoh kha hnulei ah vun i thawn deuh cio si. Volleyball hika hin Khatlei ah a va chuak i kanmah lei nih khatlei ah kan hei bengh tikah hin orhlei pa he a kai deuh ahcun orhlei i a hnu pa kha a hnu ah a hei zulh i cover a tuah. Mah cucun hika lei pawl nih hin hiti hin cover an tuah. A lai pa hi bawlung chuih bantuk kan ti cun vei si. Zei in ti cu a min cu midfield timi khuazei ka poah a kalmi khi blender ti ma si si ma midfield a hnu hin cun ka zul ti lo kei cu ka tar cang rua. I chim duhmi cu mah khakha Khrihfabu i hruainak zong ah hin khuazeika ah dah Pathian nih hmunhma a kan chiah. Tahchunhnak hika in a ka chiah ti cawl lo pi hika ah thil a can zong zeihmanh tuah lo pi kha si lo. Hika ah kan chiah i hika in chamhbaunak um maw? Khoika dah cover a hau? Khoika khi dah i dirkamh a hau timi khi Khrihfabu zong ah hin mah cucu a biapi bakmi khi si. I cucaah cun Khrihfabu chung i hruaitu nih cu sport lentecelhnak mit in kan i hruai ning le Khrihfabu chung i rian kan ṭuan ning kan cuanh a si ahcun zei kan ti lai khi harmony den kan ti hnga maw? Ka he tiah cawl cio a si ka chim chim duhnak cu. Cawl lo i rak ummi kan um ahcun thih si ko volleyball bank ahcun. Hika a lai i ummi pa kha hika lei a cover dingmi a cover lo i hika lei volleyball rat ahcun kan thi ko. I ka hei chim duhmi cu Khrihfabu chungah hin ministry ah kan i tel silole Khrihfabu chungah hruaitu kan rian a um, hruaitu cio zongah committee kan i dang cio. Mah cu hnu ahcun program kan suai i Khrihfabu chungah member pawl tel in kan cawlcangh tikah aho paoh hi Khrihfabu Jesuh Khrih a pum a simi Khrihfabu a ningpi a ṭhannak ding ca le Khrihfabu a ningpi in Pathian rian ah a cawlcangmi kan sinak ding caah cun kan dihlak bak hi a cawlcangmi kan si ti khi khi kan mitthlam i suai khawh ding ah khin ka vun chim duhnak cu si. Efesa pali chung i kan rel ciami ah khan a hme 16 i kan relnak ah pum chung i nge hna nih khan anmah le an ṭuanvo cio kha an rak ṭuan tikah pum cu i ṭhenṭhek loin an fun an tom i a donghnak ah cun dawtnak in a ṭhang tiah a timi kha si. Kan dihlak in ṭuanvo kan ngei ti khi hika zawn ah chim duhmi khi si. Cucu ṭuanvo tiah kan ti tikah Khrihfabu chung i cawlcanghnak i ṭuanvo ah hin zingka zong ah kan chim cangmi chaw le va thawhlawm peknak cheuhra cheukhat peknak zong hi cawlcanghnak a si. Thlacamnak zong cawlcanghnak a si. Tahchunhnak ah nubu hi thlacam ah kan in bochan tawnmi hna nan si. Laimi Khrihfabu ah hin thlacam paohpaoh hi nubu rian ah a ruatmi phun in kan um i kan Khrihfabu zong ah hin thlacam a ṭhawng bakmi kan nu le an si. Zarhte fatin te atu bantuk hi zingka pahra 12 tiang thlacam program an ngei an ngei zungzal. I chim duhmi cu thla a cammi an um lai. Cun Khrihfabu ca i thla a cammi kan um bantukin Khrihfabu chung zongah Khrihfa upa nih member i ummi kan member caah pastor te he i bawm in thlacam piaknak zong um lai. I hei chim duhmi cu thlacamnak, pekchanhnak, tha le zaang in nak volunteer in i pumpeknak, Sunday school lei maw mino lei maw ti bantukin kan dihlak in kan cawl tikah Khrihfabu he zei kan ti lai a cawlcangmi, hmual a ngeimi Pathian sunparnak a langhter khotu kan si ti kha ka zan ah vun chim duhmi si. Pathum ah khin biahalnak tete zong um ding si le biahalnak caan vun ngei te usih law. Khrihfabu chung i i hruainak ah hin hruaitu rian phunli a um tiah an ti i mah cucu kan vun zoh ta hmanh lai me he caan tlawmpal kan vun la lai i hika zawn ah hruaitu rian phunkhatnak cu descriptive, interpretive, normative, pragmatic tiah an ti i mah khikhi ka vun fianter hmanh lai. Khrihfabu chungah hin pastor kan si zongah, Khrihfa upa kan si zongah, a tlangpi in hruaitu nih hin kan hruaimi hna Khrihfabu chung i Pathian rian kan ṭuan tikah kan ṭuanvo pali a um i a pakhatnak cu descriptive empirical task tiah min an pek i biahalnak an tuahmi cu what is going on timi Khrihfabu chungah zei thil dah a cang timi hi hihi biahalnak hi hruaitu nih pastor nih Khrihfa upa nih hruaitu nih hi biahalnak hi kan kan i thawk awk si ti si. Innchungkhar in kan chim zongah tahchunhnak ah innchungkhar ah pa bik hi hruaitu ah siseh law innchungkhar ah hin ka nupi ka fale an nun ah zeidah a cang? What is going on? Zeidah an ton? Zeitindah an khuasak ning, an khuaruah ning a si timi an sia a rem maw? An dam maw? An, an hna a ngam maw? An lungre a thei maw ti bantuk hi hruaitu nih hin a biapi te i kan hal dingmi biahalnak silole kan ruah dingmi pakhatnak a si. Khrihfabu chungtel an dam maw? Zeitindah khua an sak? An rianṭuan tlam a tling maw? Rian ngei lomi an um maw? Ti bantuk hi pastor Khrihfabu chung i hruaitu Khrihfa upa nih hin kan hngalh bak awk a si ti si. I cucu hngalh dih a fawi lo kho men. Cun pastor a hlei in pastor te kan rian hi ka hin pastor te caan kan chim ahcun pastor te kan rian hi rian biapi bak a simi cu Khrihfabu chungah zeidah cang? A zawfakmi an um maw? A lungre theimi an um maw? Innchungkhar ah nu le pa le fa le karlak an i pehtlaihnak ah zeidah an dam ma dam lo ti bantuk i theih khawhnak ding kha a biapi bakmi si ti si. Ka zawn te hin vun tlawmpal te vun chim ka duhmi cu cuti i vun hngalh khawhnak ding caah pastor rian hruaitu rian i min an pekmi pakhat cu priestly listening tiah an ti. Tlangbawi nih a minung hna an bia a ngaih bantukin Khrihfabu chungah zeidah a cang ti kha a hna a tun i ṭha tein khua thling a thlak i a ngaih a thiam kha a biapi timi a um. Cute cu vun i ceih ta hna hmanh u law. Ti si ahcun cucu Khrihfabu chungah zeidah a cang? Chungkhar cio an dam maw? An rianṭuan a tluang maw? An i pehtlaihnak cio tah a ṭha maw timi hngalh khawhnak dingah pastor nih hin inn khat hnu inn khat in kha nannih chung zeidah nan lawh tiin kal hna seh law thil dang tuahnak caan an ngei ti lai lo. I cun Khrihfabu chungah kan i hruainak ah a biapi bakmi atu hi lentecelhnak metaphor kan hmanmi coach a um, a bawmtu an um, lente aa celhmi an um. Khakha i pehtlaihnak kha biapi khi si. Khrihfabu chungah hin pastor hi coach a si ahcun kha coach i a bawmtu cu Khrihfa upa nan si. Cacun Khrihfabu chungah zeidah a cang? What is going on in the church timi hngalh khawhnak ding caah Khrihfa upa le pastor rianṭuan ṭi thiam a biapi taktakmi khi si. Pastor te nih innkhat hnu innkhat kal in zeidah nan lawh zeidah cang timi hngalh dih khawh kha minung kan si caah a fawi lai lo, a fawi lomi khi si. Cucaah cun mah le Khrihfabu cio, mah le Khrihfabu i Khrihfa upa nih khan tahchun ah atu kan nih ICBC ah khin cun sang kan i ṭhen. Sang khi a tlangpi in sang pahlei khat ah kan ṭhen i mah cucu sang pahlei khat ahcun Khrihfa upa kha pahnih pahnih cio in ṭuanvo kan i khin i mah khakha a idea cu kha sang i ṭuanvo a ngeimi Khrihfa upa nih khan kha sang chung i a ummi kan member chungah thil a cangmi kha pastor te sinah thawng an kan thanh hnga pastor le Khrihfa upa kan i pehtlai hnga i mah ti khan member zohkhenhnak ah khan ṭan kan la hnga ti khi si. Kan tlamtling maw? Kan tlamtling ve naisai lo. Kan chapmaunak tampi um. Kan derthawm ngaingai. I ka hei chim duhmi cu Khrihfabu chungah zeidah a cang? Kan Khrihfabu chungah an dam maw? An zaw maw? An fak maw? An rian tah a tlamtling maw? Nu le pa le fa le karlak an nak ah an fale ve sianginn an kainak ah maw silole timi te hna i hngalh khawhnak ding caah priestly listening pastor hi hruaitu hi ṭha te bia ngaih a thiammi tlangbawi nih a mi hna an sining ṭha te a ngaih i Pathian sinah a chimpiak hna bantukin chimpiak khawhnak ding caah pastor hruaitu kan rian ngan bik pakhat cu what is going on timi hika zawn ah descriptive empirical task tiah min an pekmi khi si. Zeidah a cang timi hngalh khawhnak dingah. Pahnihnak cu interpretive task ti si i why is this going on? Zei ruangah cu thil cu a can? Lungfim tein biakhiahnak tuah khuaruah thiamnak ca a kan bawmtu si i a rian hika zawn ahcun sagely wisdom tiah an ti i tahchunhnak ah Khrihfabu chungah innchungkhar nu le va an i pehtlaihnak a dam lo. An fale he an i pehtlaihnak a dam lo. Cucu what is going on timi a si. Khakha thil kha Khrihfa upa he i bawm in kha chungkhar i thil a cangmi kha zeidah a cang timi kha kan hngalh tikah next cu zei ruang ah dah cu thil cu a can timi biahalnak hal a haumi ka si. Zei ruang ah dah cu thil cu a can timi biahalnak kan hal khawhnak ding caah a biapimi cu zeidah a cang timi hi kan hngalh a hau. Cun a pathumnak cu normative task tiah an ti. What ought to be going on? Zei deuh dah a can awk a si? Pathian nih a kan chimh duhmi zeidah a si timi prophetic discernment timi a um i cucu a sullam cu hika in thil a cangmi a um. Zei ruang ah dah a can ti kha kan hngalh hnu ah ti si ahcun zeitindah a can awk a si awk a si timi ruahnak peknak, cawnpiaknak, lam hmuhsaknak, thazaang peknak nih khan a zulh awk a si ti si. A donghnak cu pragmatic, how might we respond tiah ti, zeitindah kan hruai hna lai? Transactional or transformational timi khi um i mi hi kan vun tenh ta te lai. Servant leadership ti si ahcun khah zeidah an herh? Hi chungkhar ah hi bantuk buainak an ngei, zeidah an herh? Tahchunhnak ah an fale tleirawl maw, silole chimh ngai lomi an um maw, cawnpiak har deuhmi an um si ahcun tisin zeidah kan tuahpiak hna lai timi biahalnak le bawmhchanhnak kha hika zawn ah hin vun tuah a vun zulh mi khi si. Hika zawn ah hi ka vun langhter duhnak cu hitihin a si. Khrihfabu chungah hin pumpak in a si ah, chungkhar in a si ah, i hngalh dih awk kan ṭha lo. Tahchunhnak ah kan hiti a leng kan zoh cun kan mithmai ahcun Mirang nih zingka zong in kan chimmi kan kan pseudo self timi kan sinak a deu kha kan ngei. Innchungkhar ah kan buai men ko lai, silole lungretheihnak maw ke hnahnawhnak nih maw a kan ṭemṭawn tikah thilrit phor in kan um men ko lai. Asinain kan mithmai hi a si khawh chungin kan mithmai ah hin langhter lo kan i zuam. I cucu minung sinak an si. Cun a leng in kan zoh i a tha a nuammi a lo ko, a dammi, a nuammi a lo ko nain chunglei ah a rak zaw ngaimi kha um khawh a si. I cu bantuk pawl i theih khawh i pakhat le pakhat kan i bawmhchanh khawhnak ding caah zeidah a cang, zeicaah dah cu thil cu a can, zeitindah a can awk a si, Tici ahcun zeitindah kan i bawmh lai timi strategic plan caah khin mah hihi i hruainak ah hmanmi pakhat a si. Hika zawn ah hin a biapi bakmi cu atu i kan vun chimmi Khrihfabu chung i hruaitu pakhat le pakhat i bawmh a si. Khrihfabu ah hin a um kho ngaimi cu kanmah Laimi Khrihfabu ah hin khi Laimi context in vun chim ahcun pastor te hi nan kan rinh ngainak caan a um. E, kan Khrihfabu zong ah hin hi bantuk upa hruaitu he biaruahnak ngeih ah khan cun khi chim ding ṭhiamṭhiam ei ka ruahmi khi si. Tahchunhnak ah pastor te cu vei ah lahkhah kan pekmi hna an si anmah ṭuanvo a si ti a ruatmi kan um. Kannih cu warehouse ah maw company ah maw rian kan ṭuan lai i cheuhra cheukhat kan kan pek lai, thawhlawm kan pek lai, kan i pum lai, mah cucu kan ṭuanvo a dih ti a ruatmi kan um. Khrihfabu timi Jesuh Khrih a pum tiah kan ti Pathian nih a dang tein a kan kawhmi, a kan thleidanmi, a kan thimmi kan si tiah kan ti tikah zingka kan chim cang bantukin amah rianṭuan dingah kan bu in a kan kawhmi kan si. Hika zawn ah hin kan vun thleidan thiam a hau tawnmi le kan ruah thiam a hau tawnmi cu a si pastor te hi full time in Pathian nih a kan kawhmi tiah kan i ruah i Khrihfabu nih lahkhah nan kan pek i Khrihfabu chungah rian kan ṭuan tikah hin member pawl cu cheuhra cheukhat nan pek ah za thawhlawm nan pek i zarhpi nan rat i thla nan cam ah a za a tangmi paoh cu pastor te nih kan ṭuan lai ti kha Khrihfabu sining a si lo. Khrihfabu ah hin pastor te kha khuaruahnak lei ah maw khuatuaktannak lei vialte a tlamtlin khawhnak ding ca i a tuaktantu ding coach bantukin Pathian nih ṭuanvo a kan pek i mah cucu i a kan dirkamhtu, ruahnak a kan petu, thazaang a kan petu, a kan bawmchantu ding ah hin Khrihfa upa le nubu upa le Khrihfabu chungah hruaitu hi Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi kan si ti khi kan ruah khawh si si ahcun Khrihfabu kan cawlcanghnak le kar kan hlannak ah tha a dam ngai ding le hlawhtling ngai ding khi si. Ka zawn te tawi tein ka vun chim ta le transactional le transformational timi hi i hruainak ah a ummi a um i hihi a topic dang tein vun i ceih ding zong khi si nain a tenh te tu in ka vun tenh ta lai i transactional timi hi a pay you Kawl holh in a pay you leadership Mah hi politics ah tampi hmuhmi si. A bikin vai ah hrial awk a ṭha lomi tahchunhnak ah America va siseh law Democrat an um, Republican an um, kanmah party rak kan vote u, ma cu kan in tuahpiak hna lai ti kha transactional timi a pay you si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Kawlram zongah ralkap nih Chiang Kai rak kan vote u an ti, NLD nih rak kan vote u an ti, Laitlang dirhmun ahcun vei ah vei ah Laimi chungin party zong nih kanmah rak kan vote u, cucu kan in tuahpiak hna lai, cucu kan in khakha kan in tuahpiak hna lai timi bia i kamhmi phun kha hihi na ka tuahpiak si cun hihi kan tuahpiak ve lai timi a pian a hlan kha transactional leadership ti an ti. Khrihfabu chungah hin kha transactional timi kha a um ve. A um ve i cucu a um ve nak cu a zatawk a si ahcun kan damnak kan ṭhatnak ca a si. Tahchunhnak atu ka vun chimmi pastor te hi Khrihfabu nih full time in nan kan lak i lahkhah nan kan pek. A sullam cu khah lahkhah kan in pek hna full time in Pathian rian kan ṭuan piak u law Khrihfabu chungah hin Khrihfabu ah hin a herhmi rak kan tawlrel piak u rak kan hruai u ti kha si. Mah khakha Khrihfabu nih nan kan zohkhenh i kannih zong nih Khrihfabu zohkhenh kha transactional phun khat cu si. Sihmanhsehlaw mah khakha Khrihfabu chung i ṭhithruainak ah kan ruahnak a pial sual a si si ahcun kha a chung taktak i kan luhnak ah khan mithmai kawlnak caah pastor te hruaitu nih hin hman sual a fawi te. Tahchunhnak ah appointment zulh ti bantuk zong a si kho. Asilole thil pakhatkhat kong ah bochan deuhmi minung maw, zei kan ti lai, ke mifim deuh maw, khuaruat kho deuh, thil ti kho deuh minung kha an lungton awk ding ca i an lung va tonnak ca men i rianṭuan. Silole anih nih hin ve ah appointment kan zulh hna maw, rian kan bawmh hna maw, thil pakhatkhat kan tuahpiak hna tikah khi bawmh duhnak lungthin taktak kha nakin rak ka upat hna seh, rak ka bochan hna seh timi ruahnak lungput i Khrihfabu chung hin i pumpek a fawi te. Cucu pastor lawng si loin Khrihfa upa zong Khrihfabu chung hruaitu zong ah hin um khawh a fawi te. Kan chim bantukin kan lungput kha hika zawn ah chim duhmi khi si. I ca cun hika zawn ah khin transactional kan timi hi a ummi a si. Amah khi a zawnzam tiang ahcun khakha khoika paoh ummi khi si. Sihmanhsehlaw a hleihluat i kan kal i kan bialpi a si si ahcun kan lungput kan khuaruahnak a dam lo i Khrihfabu chung i hruainak ah a dam lomi lungput chuahtertu si kho. I transactional he a vun i zulmi cu transformational timi si. Transformational kan timi cu tahchunhnak ah pastor pakhat nih Khrihfabu chungah rian kan ṭuan tikah rak ka upat hna seh timi kha a si lo, rak ka hmaizah hna seh ti kha si lo, rak ka thangṭhat hna seh ti kha si loin thinlung tak tein Khrihfabu chungah mino sinah rian kan ṭuan tikah maw, nubu sinah kan ṭuan tik Khrihfa upa sin kan ṭuan tikah kha kan ni pumpeknak le kan ṭuanmi nih khan mi a va thlen i a va sersiam i Khrihfabu kan i sersiamnak ding ca i a kan bawmtu si ding ca i kan i pumpeknak le kan cawlcanghnak kha transformational tiah ti a si. I cucu a tlangpi in siseh law ka vai chun cu i dih ka zong si vai bia ngaih hi a fawi cu fawi bak ve lomi si biahalnak le discussion in caan vun la tau si law nan siaherhmi nan lung i ummi si cun biahalnak vun si ta seh law kan vun i panh deuh men hna lai ka ti. Ha caan vun la tau seh. Eh, kha. Siseh. Bank card a ngeihmi kha keimah Khrihfa pa ka si dek a ka man lo tiah ka pe si kei nih khan ti to bawm thei mang ning ta kha rian khi ti duh Si si. Khrihfabu ca ko ah khan mu va ko lo keimah nih to ko in sai ve ko ta. A tawinak cun si hlah. Kha bantuk kha cu i bawmhchanh si loin vei kha bantuk phun kha a kal thluahmah i punghman bantuk ah caan ahcun khi rawhnak a si. I atu na vun chimmi pawl kha cu Khrihfabu i hruainak i policy pawl mu rianṭuan ding policy pawl ah tahchunhnak ah controlling officer timi hi Laimi nih kan hmanmi si kaw controlling ṭuanvo ngeitu ho dah si cu controlling nih cun treasurer he an i pehtlaih ning ti bantuk mu treasurer a ṭuanvo zei si ti khan an bylaw te hna zong ah nan ngei men lai i makhaning i i zulh kha a va si ngai kha kha cu i bawmh si loin vei vei i hrawh sual a fawi te kha bantuk i kal ah khan cun mu i bawmh kan ti tikah a phun tampi kha tahchunhnak kha a um hnga i mu vei ah Khrihfabu chungah tahchunhnak ah thlacamnak a um. Khrihfa upa chungin anih in nih kal ding an si. Thil pakhat khat ruangah pakhat aa manh thiam lo si cun khah nang rak ka chang ti i chan zong kha i bawmh phun khat si hnga tahchunhnak sawh mu cu bantuk pawl cu Khrihfabu chungah tampi um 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 kho men i a dang tah. Hruaitu te le pastor te hi zeitindah hmunkhat a rianṭuan khawhnak ni an a fawi bik cem hnga timi hi na vun ka chim kho ma? Fiang deuh bak chim ding dah nih. Teamwork kan ti lai cu te. Hiti bak hin a si ti chim i ma cu bak i tlaih i i nunpi awk ding ahcun chim zong ka chim kho dih lo kho men. Zeicahtiah tahchunhnak ah ka han Khrihfabu dirhmun cun pastor te pahnih an um. Pastor te pahnih le Khrihfa upa teamwork rianṭuanṭi zeitindah rian kan ṭuanṭi thiam lai, rianṭuanṭi khawhnak ding, rianṭuanṭi thiamnak ding caah zeidah kan tuah a herh ti khi na biahalnak cu si ruang hnga. I a tlangpi in cun an chim tawnmi Khrihfabu tampi kanmah Khrihfabu telh in kan hei tlinh khawh tawn lomi cu shared vision timi kan zapi kan i hrawm khawhmi vision a kan hruaitu a kan funtu thil hi a um hmasa a hau ti hi an ti tawn. I cucu kan hei ti si si ahcun kha a kan funtu Khrihfabu i kan mission kan vision a um a si si ahcun cuka ahcun kan i hlum i cuka ahcun kan i fun i rianṭuanṭi kan si khawhnak ding ah khan kha a kan funtu thil kha a um khawh cun a ṭha hnga ti khi a theory kan ti hnga maw, a ideal in cun an chimmi khi a um. Sihmanhsehlaw khakha a vision kha hiti i tong awk le rel khawh awk hi kan hei ngeih lo hmanh ah a rian ṭuan ṭi khawhnak lei ah hin cun pakhatnak i vun chim duhmi cu kan dirhmun kan ṭuanvo zeidah a si timi kanmah le kan hmun kanmah le kan zawn i theih hi biapi bik tiah ka ruah pakhatnak. A pahnihnak cu cu kan hmun le kan zawn kan dirhmun kan i theih hnu in pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak hi i upat thiam i i theihthiam a biapi. Relationship kan timi hi biapi si zungzal. Ima cucu i pehtlaihnak le cuti i pakhat le pakhat i hawikomhnak cu dusa tein sermi a si ti hi an ti tawn. I a fiang nawnmi cu hika an Khrihfabu chungah pastor le Khrihfa upa nan i pehtlaihnak ah naihniam te i bia nan i ruah khawh i zeipaoh zeipaoh te mu a chia a ṭha zong nan i chimh khawh nan i ruah khawh nak ah khin cu nan i pehtlaihnak ah thil a tluangmi a um ti khi a langhnak pakhat a si rua tiah ka ruah. Hi cucu pakhat le pakhat kan dirhmun kan ṭuanvo zeidah a si ti i hngalh i cun cu kan ṭuanvo i hngalh bu tein pakhat le pakhat i upat pakhat le pakhat i hmuhthiam i theihthiam hi rianṭuanṭi khawhnak ding caah biapi a si rua tiah ka ruah. Hi cucu khi a dang zong tampi men lai nain ka hi ruah khawh tawk te. Mah he aa pehtlai vun pehtlaihter nawn in pakhat te vun tenh ka duhmi um. A dang te zong in khi vun i ruah awk khi a um nain vun tenh ta ka duhmi cu ka chim tawnmi pakhat a si thumkomh Pathian kong hi si. Trinity. Trinity hi Khrihfabu Laimi Khrihfabu ah hin pumh a dong i thluachuah peknak lawng ah hin kan hman tawn i a Trinity nih a kan cawnpiakmi a theology hi kan hmu tuk lo tiah ka ti tawn. Ma cu tawi tein ka vun tenh ta hmenh lai mu. Trinity tiah kan ti tikah hin fianter ning a theology a phunphun in a um. Okay, a literature a ca an ṭialmi a tam tuk um i khakha kan ban kho lai lo. Sihmanhsehlaw cu cu a tampi lakah fianternak pakhat ka duh ngaimi cu tihin si. Trinity kan timi thumkomh Pathian hi atu CBC i zeizong naite hi ve faith and practice timi zumhnak le kalning kan vun chuahpimi ah thumkomh Pathian timi ah khan kan langhtermi cu Pathian cu pakhat a si. Mi pathum sinak pakhat a ngeimi Pathian a si tiah kan kan ṭialmi kha BT meeting ah na kai na vun hmuh men lai. Pathian cu mi pathum Pa Pathian, Fapa Pathian, Thiang Thlarau Pathian tiah kan timi mi pathum three persons sinak pakhat one essence a ngeimi an si tiah kan ti. Ka Trinity kong ka vun thawhpi caah Trinity kong hi nan ka hal sual si ahcun kan kan pial sual lai i a Trinity kong ahcun rak ka hal duh hlah maw? I hruainak lei ah ka vun tetmi si caah khan si. I mah cucu mi pathum sinak pakhat a ngeimi Pa Fapa Thiang Thlarau cu fianternak an tuahmi pakhat ah hin community an si, mibu pathum an si tiah fianternak a um. I cucu Pa, Fapa, Thiang Thlarau an i pehtlaihnak cu min an pekmi um. Vei ah Greek Greek biafang in an vun mirang ah an vun hmanmi a si. Perichoresis tiah perichoresis timi biafang an hmanmi um. I peri timi cu a lai center tinak khi si. Silole circle timi tinak khi si. Choresis kan timi cu laam, dance khi a sullam khi si a biafang ning cun. Ma cucu an peknak a sullam zei a si kan ti si ahcun Pa Fa Thiang Thlarau karlak i an i pehtlaihnak ṭhen awk ṭhalo i aa pehtlaimi an sinak le an karlak ah i theihthiamnak, i hmuhthiamnak, Pa Fapa Thiang Thlarau i an i upatnak langhternak caah khin metaphor an hmanmi pakhat um i lam in an tahchunhmi a um. Mah cu perichoresis timi cu lam biafang he an tahchunhmi a um i hika nitlak lei ah hin min pakhat an ngeih lam min an ngeihmi cu world's dance an timi hlan lio deuh minung nih cun theih lai i nu le pa an i tlai i vei ah an i dawi hi ti an lammi pawl khi mah khi world dance khi si. Mah khi an lammi khi kan zoh tikah a step an i palh ahcun ke i lamh a fawi te. I mah cucu an chim duhnak cu Pa Fa Thiang Thlarau karlak i an i pehtlaihnak hi a ṭha tuk a harmony tukmi si i khati an lam tikah khan zeitik hmanh ah an ke an i lam bal lo ti si. Ke fianternak an tuah ning ah i chim duhmi cu i ṭhithruainak lei in kan vun lak tikah Trinitarian leadership ti an ti i atu i pastor le Khrihfa upa silole hruaitu pakhat le pakhat khi rian ṭuan ṭi khawhnak ding caah cun naih tein kan um ṭung te a lammi pahnih bantuk khan asinatein kanmah le kan dirhmun kha kan step kha ṭha te kan i hngalh si ahcun i lamh sual um lo tein lam Pa Fa Thiang Thlarau an lam bantuk khan kan lam khawh ding hi i hruainak ah biapi si tiah khin an ti. Cucu ka lung a hung chuak ka vun tenh ta bia. I cucu i hei chim duhnak cu mutual understanding timi a um. Mutual respect timi a um. Pakhat le pakhat i upat ciocio, i theihthiam ciocio, mu i nawl thiam ciocio, ma cucu i hruainak ah hin hmunkhat te rian ṭuanṭinak ah a biapi bakmi khi si. A fawi maw ti ahcun a fawi ve hoi fawn lo minung sinak ah. Zeicahtiah misunderstanding timi a fawi te takmi khi si. Pakhat le pakhat i pehtlaihnak ah hin i hmuh sual, i ruah sual, i lungrumh sual timi hi a fawi taktakmi si. I cucaah cun kan bia kan hei kir ṭhan a si ahcun a donghnak ah hin pumpak kan nun i hruaitu pakhat, pastor pakhat, zumtu pakhat kan nun i Pathian he kan i pehtlaihnak in a chuakmi kan lungput kha a donghnak ahcun biapi si zungzal. Khakha lungput tein khan kan i pehtlaih i pakhat le pakhat kan i dirkamh a si si ahcun zei kan te lai amah Pathian lamhruainak in rianṭuanṭi thiamnak zong hi a chuak kho ko. Sihmanhsehlaw vawlei a si caah cucu ideal cu kan phanh khawh lo caan kha tampi um ko. Sihmanhsehlaw kan i zohchun awk Trinity Pa Fa Thiang Thlarau an i pehtlaihnak a si ah Bible cawnpiaknak a si ah kan i zohchun awk tu kha Bible ah a um lengmang ti tu kha kan lung ah chiah hna usih law a dang hal duh eh siseh. Hi halmi cu sau taktak ka si hi ei ṭha ka rak si. E, tahchunhnak ah what is going on timi khi na kan cawnpiak ta ṭha tuk. Mah khi khi kan kalpinak he a sau cang. Sinain kan teih tuk lo. Atu na chim bang cun nanmah chim nanmah zong cu biapi tampi ngeimi nan si caah khan a chung taktak va pawt khi cu nan har ngai ve ko lai. Cu bantuk tein kanmah zong Khrihfa upa hi kan van le khuai caan caan mibu kan van telh pah ve hna hi bantuk a si. I mah cucu ka thinlung ummi cu timi kan kalpi ko na kan kalpi khawh deuh lonak hi zeidah si hnga? What is going on? Khakha a chunnak ah who is going on timi khi mi midang sinah khan kan member sin khan si loin atu cu kan mah hruaitu le hruaitu lakah khan what is going on khi kan kalpi khawh lomi hi zei ruang dah si hnga timi khi strategy kan thiam lo ruangah maw si zeidah si hnga timi ka tuah ve tikah pakhat te ka thinlung a chung a chuakmi hon chim ta tu lai ho ko ruah thiam ding an maw mah cun cun sa sapa sinah kan sin na kan phuan thil bang kan ruat lo te mu cu amah bia hal pa ka van duhmi cu Indianapolis khi ning Khrihfabu chung khin zeiti maw thlakhat chungah hin khua pumh te hna kha na ngei ve maw? Bantuk maw? Sang pumh cu nan va um men lai. Nain khua pumh khuami ṭhawn khi khuami khi zarhkhat a vei thlakhat a vei hnih ha pummi kan um cu mu. Cheukhat cu kanmah hmanh hi he pu hre te pawl kan si tu he kan i pum ti lo kan te pu hre na kan thawhpi ṭha. Mah kha ṭha ngaingai kha te ka a ṭhatnak tampi. Mah cu thil kan i pumhmi ṭhatnak te nih cun in tahchunhnak ah group kan tuahmi kha a tha derter hlah maw timi ka thinlung chungah hin caan tampi khi um tawn. Mah caah cun kan Khrihfa upa zong ah hin a tling te ah lomi cu vantlang he pawng vun he ti kha kan tling dih kan zate hin. Mah cu kan i pehtlaih tikah hin khi group chung i kan Khrihfabu chung tahchunhnak ah pastor pahnih lawng kan um i tarin van puh tikah khin kei hi tarin ka theihmi a delay ngai. Ka an zawn zong ka thei zau lo. Harnak an ton zong ka thei zau lo ti bantuk si ko. Khrihfa pa hna an va chuah va chuah tik khin cun au ngai cang cu mu. Fah cu tikah me hi anmah Khrihfa pa zong hi ka nau le ul lawng an si cang an ton mi hna cu ka rup ka rak an tuahpi hna nak kha a tuan te si cang ko. Bai. Mah hi kan tuahmi tu hi BBC nih an cawn le tuah awm ngai ngai. BBC khi tuah awm ngai an tuah. Kanmah nih kanmah hlan kanmah hlan deuh pi kan rak tuah. Cang nain kan hi tha tuk na awm tuahnak ka zei na si hnga ti kha ka thinlung chung um ngai ngai. Mah chungah hin Khrihfabu i kan i zohkhenhnak hi hika church nak na biapi deuh ti ka ruah kha. Cala ti kan thinlung put hika church hin atu na chimmi khi ko kan feeling kha zei bantuk a chiat ai zuam in Pathian kan biaknak kan thil ṭha bik a hruk rami kan si mu. Ai thil tak mi zong kha pat zuar bantuk kan um ter i pat khan rami kan si na a tak tak cu ma kha kha inn ah kan rak si tikah kha inn deuh kha focus kha kan ca khan mah chungah hitin a fak deuh kan luh khawh hnga ti kha what is going on kan Khrihfabu chungah zeidah a cang taktak i mah cu khi hi ka sawh piak ngaingai a tuahmi nih khin he zei ruangah tu thil cu a can cun zei deuh dah a can awk si zei khati deuh tein dah kan kal lai ka ti bantuk maw zeitindah kan hruai hna lai ti khi cu a ṭha tuk e hong comment pah he nangmah biahal pah he vea Indiana khi cu bantuk pumhnak na ngei maw sang pumhnak na ngei kho maw cun nan kiak tikah khin block chungah ka hei ruahmi cu ka ka sau nawn lai ka hei chiahmi hna kha tahchunhnak ah block chung pakhat te kan chiahmi hna khi sau tuk chia ahcun zei kan ti lai politic a lut kho. Cucaah cun block pakhat ah khan sau tuk chia lo in a dang tun hin an rawng ṭhan lengmang ding zong kha ka hei duh tawn i mah cu nan tuah khawh ve maw? A bantuk cu nan tuah cang ko nain pumhnak te hna nan ngei maw? Sang pumh hei ti bantuk. Khua pumh tah nan ngei ve maw? Hei ti bantuk kha van van hal ta kan duh sa. Siseh. Sangka phal na le hana kha. Ku hre nih an hal mi kha an hal mi tak mi kha bai sro ka ti. Two offices kong kha. Oh, oh. Baptist Khrihfabu Khrihfa two office, pastor office le deacon office a um i a zei set dah i tuar son lo hrawng ten siang hrawng ten kanmah kan rian cio kha kan tuan thiam a tinak kha an al deuh rua te ko. Si. A tlai ko te ko. Siseh. Vei hi two offices kong he ke a dang te van i ka han cun zei kan ti lai ceih zong nan i ceih cia mi khi si lai ti khin ka ruah i a two offices kong zong nai te CBC USA hi kan kan zumhnak le kal ning zong ah khan two offices kong hi a voi khatnak draft ahcun kan telh. Kan telh nain a mi hi cu a zumhnak kal ning ah hin cun vun telh nak nakin hin MC tu nih khin mah kong te hna tu hi vun kan hruai te hna selaw ṭha deuh tiah kan ti kan hnawh ṭhan. I hei chim duhmi cu two office tiah kan ti tikah tunai hika zawn i coach he kan tahchunh bantukin pastor i a office i a coach kan ti lai cu pastoral office i ma cu pastoral office le pastoral authority timi kong hi chim ah khan ve topic dang te va um hnga i a um. Khrihfa upa i a rian Khrihfa upa i office ah hin kha pastor a bawmtu kan ti lai cu te a um i kha pahnih i pehtlaihnak kha i theihthiamnak te mah le ṭuanvo Pathian nih a kan peknak zawn te i theihthiamnak te i pehtlaih a herhnak he tunai ka vun chimmi zong ah khan a hei huap pah rua ka ti. I atu i comment bantuk biahalnak bantuk i na vun hal tikah hiti vun ti ahcun kan Khrihfabu ah khin sangpumh kan ngei lo. Zarh tezan pumh kan ngei atu hi zarhpi ah kan ṭhial. Zarhpi zan tu hi kan i pum. I khua tu hi thlakhat ah voikhat khua pumh a ngeimi an um. I Indiana cu minung kan chah tikah khin vei ah hmun dangdang zong ah khan aa pummi khan va um men hnga i mah khakha Khrihfabu chung i kan cawlcanghnak ah hin cun kan i hnahnawhter lo dirhmun ah a tla tu tiang ah cun i Khrihfabu kha program dang kan va ngeih tuk lem lo ca zong a si kho men i thil dangdang tu kha kan i hmaithlak i khua pumh kha cu thlakhat a voikhat an ngei tawn i a ngeimi kha cu punghman te kha an ngei ko. Vei ah hin hihi atu i ka vun tarmi he kan Khrihfabu zong nih kan tuah khawh ve rih lomi si. Ma cu nan hmaika ka dir i mati ka chim tikah hin kan Khrihfabu zong i kan tuah khawh ve lomi hi ka chim ti bantuk zong kha a um kho nain hihi cu kan Khrihfabu zongah kan tuah khawh a si ahcun kan i zohchun dingah a ṭha rua tiah ka ruahmi khi si. Mi vei Princeton ka kai lio i ka professor pa nih a kan chimhmi class i a kan chimhmi chungin cauk a chuah i Introduction to Pastoral Theology timi cauk a chuah cu cauk chung i lakmi cu si. Hihi cu kan i nunpi khawh ahcun kan i zulh hman khawh ahcun a kan bawmtu ngai si lai, strategic planning caah a kan bawmtu ngai si lai ti khi ka ruah caah kan Khrihfabu zong i kan hei hman khawh ve hihi i cherhchan bak in mu hitin kan kal lai timi strategic plan ca i kan hman khawh ve rih lomi ka vun in hrawmhmi hna khi si. I atu na vun chimmi ah khan kan chim ciami ah khin a vun i peh pah ṭhan i what is going on timi hngalhnak ding caah khi atu i committee maw asilole group maw i ser i khah nanmah le nan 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 veng nan group nan sang cio ah thil a cangmi ve i theihnak ding caah i bawm hna usih tiah kan ti. Na vun chimmi ah a vun i pehtlai rua tiah ka ruahmi cu information thawng i thatnak kong a si. Thawng i thatnak kong ah hin khi nan Khrihfabu ah zei bantuk system nan ngeih ti ka ka hngal lo i thawng pakhat khat thanh tikah aho sin ah dah kan thanh hmasa lai, aho sin ah kan thanh lai timi kong ah khin fianmi pakhat khat cu a um ahcun a ṭha bik. Atu kanmah Khrihfabu zong ah khin cu te hna tiang kan hei ngeih khawh lomi khi si. I cucu a administration lei he zong va pehtlaimi khi a va si hnga. I tahchunhnak ah ve ah thawng ka theihmi ve ah ka delay deuh lengmang ti bantuk te hna kha kha bantuk kha si khawh lonak ding caah tahchunhnak ah Viber group atu cu kan hmang ngai Khrihfabu nih asilole cu bantuk i pehtlaihnak fawite i zapi te nih vun theih khawhnak group hoi na um ma um lo ti bantuk mu cu bantuk te hna cu hei ruah khawh khi si hnga. Tahchunhnak a pumpak an phone i chawnh i i pehtlaih te hna kha hika an cun manh lo cio an ummi si tikah a work lo kho men i cu bantuk i pehtlaihnak ahcun a si khawh chungin rianrang te i pehtlaih khawhnak a lam ser si ahcun zeidah a cang i a si kho ngaimi cu zeidah a cang timi what is going on timi ah khan i hnulhnam a fawi te. Ṭha te i intentional in Khrihfabu chungah hin zeidah a cang timi kan chamhbaunak le kan derthawmnak maw kan i hmuhmi kan i remhnak ding caah strategic in vei kan cawlcang lai kan ti si ahcun what is going on timi a fian tikah khin ti si ahcun zeicahdah timi follow up kha si. Follow up kha si. Kha follow up ah khan pastor nih follow up a tuah a haumi um tawn lai. Khrihfa upa nih follow up a tuah haumi um lai. Khrihfa upa nih follow up a tuah si cun follow up a tuahmi kha Khrihfa upa le pastor sinah vei ah information i share nak ti bantuk kha a um kho. Asilole a cheukhat cu confidential a simi zong kha a um kho. I confidential kong hi kan kan chim lo i tahchunhnak ah chungkhar pakhat nu le va vei ah nu le va a simi kong zong si kho. Asilole fale kong ah maw pakhat khat a si kho. Cu bantuk ah Khrihfa upa nih cu bantuk thil innchungkhar i a cangmi theih tikah zapi sin i thawngthanh thawngthanh lo dingmi zong kha um kho. Pastor sin lawnglawng ah thawngthanh a herhmi zong kha um kho. I kha bantuk kha hei chim duhmi cu zeitindah thawng kan i thanh lai, zeitindah information kan i pek lai, zeitindah thil pakhat khat a cangmi um tikah follow up kan tuah lai ti kha khi Khrihfabu ah hin kha bantuk plan phun kha i ceihnak kha bantuk system kan ti ma communication tuahnak kha vun ruah si khan cun kha bantuk pawl kha ruah awk khi si hnga. I atu kanmah ah khin kan vun i zuam pah cuahmah mi cu pastor kan ṭhahnem Khrihfabu zong cu kan ṭhahnem tikah pastor te lakah khin pakhat khi inn i a leng deuh tu ding ah khin ṭuanvo kan i pe. Pastor te kha kan dihlak pin inn len i thawh dih awk kan ṭha lo. Mah le ṭuanvo cio um tikah pakhat kha ṭuanvo kan pek i amah nih khan inn len a herh deuhmi ti bantuk pawl kha amah nih a kawl sile a kawl Khrihfa upa he an i pehtlai sin i pehtlai ti khan a va len hna i mah kha khan pastor te sinah thawng a kan thanh ṭhanmi um cun follow up tuah a herhmi kha follow up tuah ti bantuk kha um i tahchunhnak cu bantuk what is going on timi a va zulmi cu tahchunhnak ah counseling tuah haumi hun an um maw ti bantuk kha um kho zeidah timi zeidah a can awk a si ti bantuk te hna counseling tuah ti bantuk te hna ahcun confidential timi kha a um herh bakmi khi si pastor te lila zong nih chungkhar kan ton hna tikah chungkhar an sining kha an kan zumh i an kan chimh tikah a leng i va chim chin ti bantuk kha pastor te kan si zong Khrihfa upa kan si zongah khakha ṭha tein confidential hi kan ngeih kan hman thiam ding ah a biapi bakmi khi a si. I confidential he pehtlai in hin America ah hin Kawlram ah khan cun kan thil kan context ka a dang ve. America ah hin sianginn kan kai tikah sianginn dih lai ah khin degree lak hlan ah khin tuah a haumi pakhat um. Cucu a min an pekmi a phunphun an um i a cheukhat cu boundary workshop an ti, a cheukhat cu sexual ethics workshop ti an ti i pastor pakhat nih hin pastor a ṭuan tikah pastor i a boundary zeidah a si? Tahchunhnak ah home visitation inn len tikah hika an phung ning kan ti lai cu hika i thil kal ning ah cun tahchunhnak ah Laimi cu nu le pa warehouse ah rian ṭuanmi kan si pawcawmnak ca a ṭuanmi kan si tikah kan fale tleirawl kha inn ah kan kal tak hna rian kan ṭuan tak hna. Ngaingai ahcun hika context ning ahcun kum tling lo kha pastor te nan inn ah rak rat in nan fale sin lawng ah rat awk ṭha mi khi si lo. Nain kannih kha cu kan, kan hrial kho lem lo. Hei chim duhmi cu kha bantuk te hna kan boundary kan ri zeidah si ti kha theih a haumi le tahchunhnak ah chungkhar kan i ton tikah chungkhar i an kan chimhmi confidential kanmah lawng nih theih awk a herhmi pawl kha a um tawn cu pawl cu ṭha te i ceih i ruah khawh khi biapi ngaimi khi si. I khakha boundary kha kan theihthiam lo a si si ahcun a herh lomi mu kanmah cu kan intention kan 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 i tinhmi kan duhnak cu a um nain khakha pinlei thil a herh lomi thil kha i hmuhsualnak i theihthiam lonak ti bantuk kha a um kho ngaimi khi si. I cucu cu boundary he pehtlai in pakhat te vun chap ta law ka duhmi cu atu i ka Van Van pa zong nih a vun chimmi two offices tiah kan ti tikah boundary kan timi kha si. Pastor i a boundary hi zeidah a si? A rianṭuannak a boundary. Pastor i a nawlngeihnak kan timi a boundary hi zeitindah kan ser ning kan i fian ning a si? Khrihfa upa i a rianṭuannak a boundary zeidah a si? Kha boundary kha mithmuh in hitihin vei ah hri zam khat miphun a si ṭung lo. Thinlung i i theihthiam a haumi, ruahthiam a haumi pawl kha an si. Tahchunhnak ah pastor nih hin pastor boundary leng i rian kan ṭuannak a um kho. Khrihfa upa nih Khrihfa boundary leng rian ṭuannak a um kho. Kha bantuk thil um tik zeitindah kan i theihthiam lai, kan i hmuhthiam lai ti kha boundary timi ri mithmuh si ṭung lomi ri a ummi hmuhthiam i theihthiam kha i hruainak hin biapi ngai si ti khi van chim duhmi si. A leh zong kan let dik ma aw. Na chimmi khan cun hi tu atu nak na kan cawnpiak na tel lo na ten hruaitu training ah hin ka kai pa hnih khat ve lengmang i a kan an kan cawnpiak lengmang mi ah dan mi pakhat te cu bu ṭhancho kong ah hin si a ṭhen ni le mino a ṭhu an tam in ṭhangcho an ti a ṭhen ni le cheuhra cheukhat an pe tam an ṭhangcho an ti annih nan ni cawnnak ngeimi nan si lai ti bu a ṭhangcho timi khi siang nan kai mi nan cawnnak zei in dah tah ning dan si timi na chim kho ta ma? Cu zong cu si bu ṭhanchonak timi hi te a cuanh ning a phunphun an um. Atu na chimmi pawl kha an i tel ko. Tahchun thawhlawm cu zoh lo awk ṭha bak lo. Cheuhra cheukhat mu. Cheuhra cheukhat khi a zoh ning a phunphun a um i cheuhra cheukhat pek kan timi cu kan pek awk a si timi lungput i pek a um kho. Tiin vun fianter ning law. Cheuhra cheukhat cu Pathian ta a si. Kanmah ta a si lo. Cucaah cun hihi cu biakinn ah kan pek awk bak a si timi i kan pek a si si ahcun rian a ṭuanmi paohpaoh nih hin biakinn te ah cheuhra cheukhat pek ding bak kha si. I cuti cheuhra cheukhat pek le Khrihfabu ṭhancho aa pehtlaihnak ṭhen awk an ṭha dih lo tiah kan ti tawnnak cu zumtu pakhat nih nangmah le Pathian he nan i pehtlaihnak i Pathian thluachuah naa fian ning in Khrihfabu ah na pek tikah cucu Khrihfabu ṭhannak kan ti lai cu ti Khrihfabu ṭhanchonak pakhat si. Cucaah cun peknak kan timi cheuhra cheukhat peknak hi Khrihfabu a ṭhangcho maw ṭhangcho lo timi tahnak ah pakhat bak cu aa tel. I sihmanhsehlaw a um vemi cu cheuhra cheukhat kan pekmi hi Khrihfabu nih midang he tahnak ah kan hman si si ahcun kan ṭhanchonak kan timi kha thlarau lei ah kan tlaknak ah si kho ve ṭhiamṭhiam. Mithmuh ah a ṭhangchomi kan lo hnga nain thlarau lei ah a rak ṭhangcho lo ngaimi si khawh kha si. Kan lungput kha hika zawn ah hin zumhnak lei i Pathian he kan i pehtlaihnak hi Pathian sinah cheuhra cheukhat kan pek Pathian chaw tiah kan ti kan pek tikah kha kan lungput a dammi a sinak i kan pekmi a chuakmi a figure mu zeizat dah kan pek timi kha Khrihfabu tahnak ah ṭhanchonak tahnak ah khi pakhat cu a fiang bakmi khi si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in mino pazeizat dah kan um mu Khrihfabu chungah tahchunh ah mino 100 kan um ti ko seh 50 kan um ti usalaw kha mino 50 kha zeitluk in dah Khrihfabu chungah rian an ṭuan an i pumpek an i pumpeknak ding caah zeitluk in dah Khrihfabu chungah program kan ngeih timi um. Khoya hi cu tahnak ahcun kan vun hman tawn tikah khoya hi atu hi kan duh zong a duh lo zong ah hin duhsah tein a zor ding dirhmun ah kan um. Hi kan Khrihfabu a tiluan ning zoh ah hin tahchun atu kan Khrihfabu bantuk ah khin cun mino lawngte hi 300 400 tlawm bik ah 300 400 hrawnghrang an si hnga cazin ning cun khoya khi biatak te an chuah si si ahcun punghman cu 50 60 hrawng si hnga. Biatak te mino an chuah cun 100 an phan khoya sa khomi khi. Asinain kanmah bantuk a si lomi member 500 600 zong si ko seh i khoya hi duhsah te a zor dingmi kha si i khoya khan tahnak kan hman si si ahcun tahnak aa palh kho men. Asinain chim duhmi cu mino nih hin Khrihfabu ah zeitluk in dah an i pumpek. Cun Khrihfabu ah Sunday school program zeitluk in dah a ṭhat. Ka bia sau sual lai caah tihin vun vun leh ka duh. Khrihfabu a ṭhannak hi pakhat lawng an tah awk a ṭha lo. Thawhlawm lawng an tah awk a ṭha lo. Cheuhra cheukhat lawnglawng kha kan ṭhannak le kan ṭhan lonak tahnak ah kan hman si ahcun a palh kho men. Cucaah cun zingka i kan chimmi system khuaruah ning khan zoh ka duh. Khrihfabu kan ṭhan le ṭhan lo, thlarau lei ah kan dam le dam lo, kan ṭhawn le ṭhawn lo tahnak cu kan ning pin hin kanmah le zawn cio ah kan active maw timi mah cun thawhlawm aa tel kho, thlacam aa tel kho. Cun meeting te hna zong i vai ṭha te meeting tuah khawh te hna zong hi ṭhancho taktak khi si cu. Meeting a chuak dingmi, pakul chuak dingmi te hna, pahra tang te hna kan chuah cun cucu kan dam kan dam ko ti awk a ṭha lo men hnga lo. I cucaah cun a dihlak pi huap in hin Khrihfabu kan cawlcanghnak ah hin kanmah le zawn cio ah peknak lei ah maw, thazaang in maw, thlacamnak in maw, volunteer i pumpeknak ah maw timi kha a huap pin kan zoh ah khin a ṭha hnga ti, holistic maw. I mah kha keimah i pumpak i ka cuanh ning cu si. I hmun pakhat lawng i kan zoh a si tahnak kan hman si ahcun khi kan i palh kho. Khrihfabu kan hmuh ning kha mu phundang kan chim hika ah zeidah a cang timi kawlnak ah khin, tahchunhnak ah thawhlawm cheuhra cheukhat kan pe maw pe lo timi lawng in kan zoh si ahcun mah kha lei hoina kan thazaang der nawn sin ah Khrihfabu cu a der tuk ti hrawnghrang khan a kal men hnga. I cucu a tlangpi huap in khin vun i let ning lo te ka bia zong sau deuh leh lo me. Dang ta eh. Hruaitu kan si tikah hin hruaitu zong hruaitu si pengtlang hruaitu zong hruaitu, Khrihfabu zong an hruaitu kan si ta kan khua ah khin meeting pakhat te um ve. CBC cha an meeting pakhat a ra tlaih sual, a ra tlaih sual i hika hi kan zaangfahnak ah taktak cu hika si. A cheu cu hika hi kan kal tak hika hin hin thazaang pek khawh kan um ai. Tahchunhnak ah BD meeting kan ngei. Kan khua meeting te hna kha hme deuh kan khua meeting te usa kan pe. Hika kan cha meeting te kan kal tak kan ti. Pathumnak ah thawhlawm kan van rel ko, kanmah Khrihfa upa rual mu. Ah, Vietnam do kal kei cu tiah a kan chuah tak nu kan um kho, keimah zong ka um kho. Mah te hna hruaitu dirhmun ah kan si awk a si maw si lo. A hme deuh maw usa kan pek awk si a ngan deuh maw, a hme deuh a ngan deuh um lo ti mun kan ti. Na mah mah ti kha. Eh, siseh tuan deuh i siakap i halmi zong kha van i tlai pah te. Tu hin ka vun fiang deuh. Eh, a tlangpi in cun a hmun le a zawn le a caan kha cu a va dangmi kha um kho men. I sihmanhsehlaw atu na timi ka duh ngaimi cu CEBC member kan si ahcun CEBC cu kan zalbahnak si. Te kan zalbahnak si. Kan hrampi si kan ti lai cu. I cucaah cun kan hrampi a simi Khrihfabu kan i dornak Khrihfabu kha khi zei kan ti lai, biapi ah kan chiah cu biapi bak a herh bak. I cucu nanmah Khrihfabu zongah nan tonmi um kho ko, kanmah Khrihfabu cio zongah si kho ko, hmun kip ka kip ah Laimi nih hin kan tonmi si kho mi khi si. Keimah pumpak cun a si khawh chungin kan Khrihfabu kan zal kan i bahnak kan i dornak Khrihfabu i program meeting maw zeidang zeidang maw ummi kha cu a si khawh chungin biapi deuh ah chiah khawh kha kan i zuam khawh cun a ṭha tiah ka ruah. I caan le thil sining pakhat khat ruang i aa tong sual bakmi kha a um kho ko. Sihmanhsehlaw a tlangpi in kan ruahnak lungput ah hin um cio seh ti ka duhmi cu a biapi ko rua tiah ka ruahmi cu atu na chimmi cu si. Kan zalbahnak, kan i dornak, i Khrihfabu i cu zong ahcun Khrihfabu nih hin one year plan timi kan ngei tlangpi in cun ti mah tik mah tik ah meeting kan tuah lai, mah tik mah tik ah cu bantuk program kan ngei lai timi i ceih cia dihmi a ummi kha a si khawh chungin zulh khawh i zuam a biapi ngai. Mah cu he a vun i pehtlai bantukin khi tahchunhnak ca zong ah a vun ṭha ngai men hnga tiah ka ruahmi cu keimah pumpak dirhmun a si. Keimah pumpak dirhmun a si kan Khrihfabu ah hin um, kan hnu zarh kha CBCSA BT meeting kan ngei. BT meeting kan ngeih lio bak ah khan kan Khrihfabu ah camp kan ngei. Middle school camp kan fale sianginn an khar lio si. Mah cucu camp ahcun keimah he cawnpiaktu pakhat aa tel ve ding ka si. Mah cu CBCSA BT he aa tong. BTA a ton tikah ka Khrihfabu cu ka zalbahnak bak si. Ka zalbahnak a si i Khrihfabu nih program a suaimi kha kaltak awk ṭhalo bantuk ah ka um. Asinain khatlei kap ah CBCSA ah ṭuanvo khinhmi pakhat ah ka van i tel ve tikah BT meeting i i tel lo kha zeiti hmanh a si kho lo. Mah cucu ka Khrihfabu ah zeipaoh si hmanh nan ka theihthiam hau tiah ka ti hna. I ka zalbahnak kha ka kaltak i CBCSA BT meeting ah ka ra. I ka hei chim duhmi cu kha bantuk phun kha a caancaan ah aa tong sualmi kha a um kho. I cu bantuk cu um khawh bu ah kan lungput ah hin um kho cio sehlaw cucu Khrihfabu kan damnak, kan ṭhawnnak ca zongah a kan bawmtu si lai ti ka zumhmi cu kan zalbahnak te kha kan lung ah philh lo ding biapitnak si na van chimmi khan fiang ngai. Answer set um lo zongah ruahnak ṭio cu si ko lai te. Nangmah na ruahnak kha atu na chimmi vei kha khuai ah Khrihfabu kip nawn ah kanmah zong hi minung sawm si sawm riat hrawng an rak sak lio caan um ve cu. Sinain va kan te kha va mem zong an um kan pa le te ang lo in ṭhit hnu ahcun lusa lusa khuai ah kha cu bat ti lo mi hmunhma hrawng zong khan ruat cun hmun dang ka dang te sushi i tuah hrawng te betchoi zong cun um khakha va si lo zong ah khan a hlan tawn bang khuai ah kha a hlan ah cu sawm an hau lo lungtho dan cu atu cu mino ṭhithruai zong hi hruaitu ca zong ah a har ngai kawh len le auh len zong ah tling te chuak kho timi kha mino chung zong a um ti lo i Mirang chan zong hi traditional ngai i a kalmi pawl ah hin khui ah tiang cu an va sa rih ko nain atu First Baptist Church Louisville hi khui ah ṭhutnak khi ka rel tawn i zan a chuak ma leng si. Atu cu tar khuai pat khat ve ti lo na. Mo ti kha si i Khrihfabu tlamtlam zong ah Mirang Khrihfabu zong cu si na. Atu contemporary worship service phun deuh te a kalmi ta cu hi kan bia an hmai Khrihfabu hi minung an ṭhahnem ngai ko. Annih hi Flower Mound hi Louisville ah a pek campus kha si. Hihi Louisville campus si. Denton ah campus pakhat an ngei i an dihlak ti cun ṭhawng tak. Asinain khui ah an ngei lo. Khui ah lo in praise and worship pawl nih khan a herh caan paoh ah hla saknak paoh khan mah nih khan an hruai ko i hla hruai a ti a dang te zong an um lo. Sakmi paohpaoh kha mah kha team nih kan ṭuan an lak dih ko te. Mah kha khuai ah an ngei lo nain contemporary service phun in a kal deuhmi pawl kha an Pathian biak nih ka tui ngai cu. Ka ti ka ti tikah an hlim an lam e ka tinak ka si lo. Hi amah le a chan hoi thawng te a tiluan rong ka si. Khuai ah hi vansan bia lo ka si ko lai na. Khuai ah um lo ngai hla cu kan zapi te lungre ko cu hlan ka sakpi lai i ṭha ṭha kan sak khuai ah edit khawh si ko. Cun kan fale nih hika i group an sakmi le an kan sakpi mi praise and worship hoi hna hi hlan ah kan rak ngei tawn mi si lo cu mu Laitlang ah kan nei bak lo cu praise and worship hoi hna cu atu cu pum hlan ah kan nih cu fung thum lengmang kan sak ti mah kha kha khuai ah hau lo nawn kan ti kan rep kan kan cu ruat ko i cucaah cu Khrihfabu a ṭhang ṭhang lo a zor ti ro kan dah mi a khuai ah sak hrawng theng khan a cak a rak si theng maw ti rong ka ruat ngai zei ka tin dah CBC USA zong ah hin atu nai chim bantuk khan a hmun kip ah a kan khat cu zor cio ko cu Saban nih te khi an nei kho tuk ve ti lo sa chung hoi te cu minung an va tlawm caang si lai ni la tu kanmah Louisville ah biatak te ti kho rih mi cu BBC an si BBC an ṭhawng ngai ko sinain kanmah zong cu a zat chim tein ka sak piak ko nain a hlan ah sawmsi sawmriat nih rak sak tawn mi atu ah pakul fai lawng hrawng lawng nih an sak hrawng tikah cun declining cu si ko cu mu maka kha zei khi in dah Khrihfabu hi a nung ko a zor ti hrawng a zei set in dah kan tak hnga ti hrawng kha nangmah nih nak ko. Vei ah hin comment bantuk zong cu van si ko selaw Khrihfabu ah hin kan Khrihfabu ah khin ka chim balmi pakhat um i a work lomi ka chim balmi ti tikah meeting te hna hei ti i biatak te ke hei chim hei aupi mi si loin kan tuah a ṭha hnga maw timi ka chim balmi khi um i cucu kan Khrihfabu caah khan a va si. Khrihfabu ngan kan si caah khan mino khi 300 400 lengpi an si tikah khin mino paohpaoh khi khuai ah kai dingah kan ruah hna. Laimi Khrihfabu ah hin cucu Laimi Khrihfabu kan sining deuh si. Mino si ahcun ngaknu tlangval si ahcun khuai ah kai ding kha kan ruah cia hna. Ima cucu mah hi kan thlen a hau rua tiah ka ruah ai ka ti. Khuai ah hi fawinak cun hlasak seh. E, Pathian nih hin aw le zai a kan pek lomi kan um ve. Mah khakha aw le zai hlasak te hna a pek lomi kha khuai ah kai ding kan kan expect ahcun mah cucu anih caah kan sullam ngei lo pi khi a si. Minung tamnak kan Khrihfabu bantuk te hna ahcun khuai ah hi aa pumpe bakmi si hna seh. Hlasak lei ah mu volunteer in i pe hna seh law khuai ah group um hna seh. Mah khuai ah a kai lo dingmi pawl kha a dang ve ah tuah ve ko hna seh law khakha option tu kha i ser piak hna seh tiah ka ti. Indiana CEBC nih khin cucu an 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 tuah hrulh rua eh a ngah lo an ti. Mah khakha a aw ṭha set lomi kha khuai ah cawn kha kan kan duh pah a duhmi kha kan um pah cio i chim duhmi cu khuai ah kan timi hi Laimi i kan tradition pakhat ah a cang. Hi nitlak lei missionary pawl nih an kan phorhmi a si ko bu ah kan tradition ah khi mino Khrihfabu chung i i hawikomhnak bantuk ah khin a cang i khati lei kan zoh si cun khuai hi cu a si khawh chungin kan mino hna nih an i zuam khawh a si si ahcun tha kan pek khawh chung kha cu thapek ah ṭha ka ruat ti khi ka ruat. Sihmanhsehlaw kan duh duh lo zong ah khan duhsah tein a zor ding bantuk in a um. I atu khan temporary hla kong ah hin a topic dang te cu vun si men lai nain praise and worship timi hi kan ngei dih. Cucu nan ngeih kan ngeih cio mi si. Mah cu zong ah cun fung thum hi thumkomh Pathian ma kan lak ma ding. Khrihfabu ah fung thum bak cio si. Ya ma cu fung thum thengtheng cu fung hnih deuh zong si ko lo tiah kan ti tikah a ngah bak lo. Fung thum ti si ko. Ema cu chim duhmi cu praise and worship kan hmang cio tikah a choir ti le atu i praise and worship timi nak nak in hin Laimi Khrihfabu nih hin Pathian kan biak ning worship kan timi zeitindah a muisam a pungsan kan remh khawhmi um maw kan thlen khawhmi um maw ti tu khi hmailei ahcun local Khrihfabu zong in kan ruah a herh si le ruah i a CBCSA dirhmun lila zong in kan ruah khawh si si ahcun cucu hmailei ah kan ruah a hau ve te hnga tiah ka ruah. Zeicahtiah biahalnak vun um i khi kan vun pial dengmang nain vun tenh ta ko ning law Khrihfabu ah hin tradition in a ngeimi cio kan si. Kannih hi a tlangpi in mainline Khrihfabu chung i a va khumhmi kan si. Mainline kan tradition kha a ṭha bik kan tinak a si lem lo nain mah i kan tradition kan i pumh tawn ning Pathian kan biak tawn ning kha um. Cun atu i contemporary Christian music timi hi 1980s hrawnghrang in a rak i thawkmi khi si. Mah cucu i mah hlan i 70s hrawnghrang ah hin vei khi America ah hin zei an rak ti hna ko hitchhikes an timi pawl mino tampi zei kan ti lai kan kan pial tuk sual lai caah mah in duhsah tein aa thawk i contemporary Christian music timi um. Atu i gaither music te hna khi mah i a theipar an si. An ṭha tuk a ṭhat cu. Sinain mah khakha Khrihfabu chungah kan vun luhpi tikah Pathian kan biak ning ah khan tahchunhnak ah contemporary worship biatak te a hmangmi tampi pawl hi non-denomination pawl an si. Non-denomination pawl hi an ṭhang ngaingai i a vei ah active ngaingai in hliphlau ngaingai in a pummi Pathian thangṭhatmi pawl kha an si. Mah cucu leikap ahcun kanmah hi tah mainline tiah aa timi kan ti lai cu mah khakha leikap ah khan kan i mer lai maw? Kan kan Pathian kan biaknak hi Pathian kan thangṭhat ning hi timhciammam tein kan ti lai cu thlen awk ummi thlen in pungsan kan chuahpi kan sak lai ma ti khi ruah awk hmailei ahcun ruah awk khi si hnga. Khi ruah tuk lem lo i khi kan pawngkam i kan hmuhmi va i cawn kha si loin mu kanmah nih khakha Pathian biak kan timi worship lei he aa pehtlai in a theology Bible cawnpiaknak he khan zeitindah a ṭha bik kan kalpi lai ti khi vai ah hmailei cun Khrihfabu nih kan ruah zong a hau te dingmi a khin ka ruah. I a tawinak cun Khrihfabu kan ṭhan kan thazaang tahnak ah hin pakhat lawng an tah awk a ṭha lo. Khoi ah hi cu fawinak ka chim ahcun hmailei ah tahnak zong ah khan a valid tahnak ding ca a qualify lomi zong a si kho. Hi cucu kan sining a si. A huappi tu in kan zoh kha biapi hnga ti ka vun mi cu si. Dang um lai maw? Eh. He si theng lo zingka kan cawn mi chung khan ka tawn ngai mi cu zeilo kha na si cu anxiety ti cu technical challenge le adaptive challenge na khan mati khan freeze te hna fight back te hna fly te hna kha a can cun chungkhar ah te kan ṭhi hruainak ah khan kan fale te hna nih ti khan hei um hna seh la te cun le kan fale kong in chungkhar le Khrihfabu tlai ne ti ca khan tahchunnak ah ka fapa nih khin kamah ka hmuh a ka duh tuk lo. A nu he khin cun zeilo ngai hna ka rak ṭin cang ka in innkhan chungah lut chat kho ti lo hei ti phun ti. Makha bantuk khin Khrihfabu chung zongah anih khi ka hmuh duh lo ruangah Khrihfa biakinn phak ka duh lo te hei ti phun te hna khi um sehla hruaitu dirhmun nu le pa dirhmun in tahchunnak ah mati khan ka fapa kha va cang sehla saupi rechot biak lo in ti. Anxiety kha atu adaptive kan ti lai se chronicle anxiety kha a va tam a va tam cun hnu ah khan mah le mah khi zeilonak tiang kha a va chuak kho. Cu ve bantukin Khrihfabu zong ah anih cu hmuh ka duh lo ruangah biakinn ka phanh lo ti duak zau in Khrihfabu dang zong ah a va chuak kho mi khi um kho. Cu si caah khan makha phun piahtana kha pastor te le hruaitu pawl kan dirhmun in zeikhatin a handle a ṭhat bik lai chungkhar damnak caah Khrihfabu damnak caah khan timi te kha kan hal ta. Ṭha tuk ma cu vei ah tlamtling in vun kan vun leh khawh lo hmanh ah ke nanmah zong nih vun ruat cio te u law. Ke anxiety kan ti tikah Khrihfabu chungah innchungkhar ah conflict pakhat khat a um ruangah buainak maw pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak ruangah maw thil pakhat khat ruangah lungtlin lonak ruangah maw a chuakmi khin hei ruat ko usih law cu bantuk thil a um tikah thil pahnih a um tawn ti an ti i atu i flight le freeze asilole cut off hnulei chit kan ti lai cu kaltak ti bantuk kha a um tawn ti khi si. A tlangpi in cun innchungkhar dirhmun cun tahchun ah innchungkhar ah kan fale ah kha ti bantuk thil cang sehlaw innchungkhar ah pa bik pakhat ṭuanvo ngeitu pakhat nih hin ah hitin cun a si awk si lo timi makha differentiation of self kong khi vun chim ding vun i pe a vun i pehtlai ding mi khi a vun um pah thluahmah i hi thil hi cu hitin a can awk a si lo. Cucaah cun remhnak ding caah thil pakhat khat kan tuah hau timi minung pakhat khat paohpaoh hi thil a cangmi remhnak ding ca i a chimreltu ṭuanvo a latu um hi a biapi ngai. Innchungkhar dirhmun kan chim ahcun pa bik dirhmun in chim usih law innchungkhar i pa bik nih hin non anxious presence kan timi kha si ka zawn ah hin. Mah khakha anxiety ṭihphannak zong si kho, thinhunnak zong si kho, khakha phorhritmi kha phisin khawhnak ding caah hin kanmah kha makhan nih khan effect a kan tuah lo ding a biapi ngai. Caan tampi cu effect a kan tuah ve. Kanmah kha maka kha anxiety nih khan a kan nenh ve tikah kan phisin kho ti lo. Mah chungah khan kan i kan i paih ve. I maka kha i paih lo kha a biapi bak mi khi si. Mah cu i paih hrolh ve lonak ding caah cun emotionally a ṭhawngmi a dammi kan si kha hau. I cucu a si cucu khakha emotional lei thinlung lei kha va si i thlarau lei in kan chim ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak ah kanmah kha a dammi kan si. Cucu a dammi dirhmun in non anxious presence kan timi kan fale zongah kan pawngkam mi ca zongah ah anih hi cu a thin a hung lo a ngaih a chia lo timi an kan hmuh khawhnak ding ca kha a biapi ngaimi khi si. Mah cucu bantuk thil a um tikah Khrihfabu te hna zongah khuazeika bu paoh ah kha bantuk minung rak um khawh kha a herh bakmi khi si. Caan tampi cu mah khakha khi a um kho tawn lo. Minung pakhat a thin a hun a ngaih a chiat tikah khakha a thinhun ngaihchiatnak anxiety nih khan kanmah kha dat laih bantukin a kan laih ve tawn i kanmah kha mah khan kan vai paih ve tikah a phisin khotu dirhmun ah kan um tawn lo. Ima cucu a kau deuhpi kan hei ruah a si si ahcun i hruainak pakhat khat paoh ah zei kan ti lai cu bantuk i thil a um tikah ah hi cu tihin a si awk a si lo timi a chim kho a ruat khotu minung phundan kan chim ahcun aho paoh nih upat ṭihzahmi minung rak si khawh kha a biapi ngai. Aho paoh nih upat ṭihzahmi minung si khawhnak ding caah cun kanmah kha upat ṭihzah awk a tlakmi thlarau lei ah zeidang lei ah kan si khawh kha biapi ngai. I zeipaoh te kha a vaa tlai dihmi khi an si. I mah cucu si khawhnak ding caah cun pumpak in Pathian he kan i pehtlaihnak, pumpak in zumhnak i kan dirhmun i kan hram a feh kha biapi ngaingai. Cun a biapi bakmi cu khi ṭanhmi ngeih lo kan ti lai cu te. Ṭanhmi ngeih lo khi kau deuh i kan chim si ahcun thil pakhat a um. I hika ah hin upa lungfim lawng te kan hei si ko hna i atu ah Laimi lakah social media biatak te a lengmi cu CBCSA kong si. Nan thei maw ti hal awk hmanh khi um lo. CBCSA ah atu ah bia he bialo he a leng dih ciammam i vei zeidah si khuataw ah a vai a vai khualu ah cun ek aa ceh timi ah kan kan chuak. Bia zong bialo zong kha aa caw hrup dih i mah kha anxiety nih khan kan miphun ning pi a kan nenh dih. Atu bantuk caan ah hin cu anxiety hei lonh in hitihin thil a si awk a si lo dah kaw timi a chim khotu minung hruaitu kha kan herh bak tu hin. Keimah lila zong ma cucu dirhmun ahcun si khawhnak ding ca khi zeidah ka dirhmun a si ti kha a biapi ngai. I cucu pumpak he kan nun ah ka hei ka hei pehter bia mu i hei chim duhmi cu aa tlai dihmi khi an si hna i a donghnak ahcun kha bantuk thil a hnoksakmi, a buaimi, ngaihchiatnak maw, thinhunnak maw, innchungkhar Khrihfabu a um tikah kha bantuk i a cung deuh i a hung kai khomi phundang kan chim ahcun moral agent timi biafang he ka, ka hmanmi pakhat a um i tu CBCSA zong moral agent kan si awk si tiah ka ti lengmang i moral agent kan ti tikah kha aa cawhhnupmi a buai a buai lulhmi chung i va buai lulh ve si loin kannih cu Pathian nih a kan fialmi silole Pathian nih a kan duhpiakmi hi dawkaw si ti a chim khotu hruaitu innchungkhar zongah pa bik maw nu bik maw makha rak um kha a biapi ngaingai. E, mah hihi bantuk kong ah hin Jesuh Khrih a cawnpiaknak a nunnak ah khin tahchunhnak pakhat an pek tawn mi cu Farasi pawl nih he te cawnpiaknak maw an hman an chim tikah Jesuh Khrih nih a lehnak hna khi mah khi khi mithmai a zoh lo cun biading biadik biatak kha Jesuh nih a chim zungzal i biatak a chim ngamtu ṭanhmi ngeih lo maw bias timi ngeih lo i biatak a chim ngamtu i zumtu hruaitu um kha ngeih kha kan kan herh bakmi khi si. Ima cucu kan ngei maw ti tikah kan ngei len men ko lai. I sihmanhsehlaw cu bantuk i a kan hruai khotu minung kha kan tam deuhpi kan ngeih khawh kha Khrihfabu zongah a biapi bakmi khi si. Ti si ahcun um, tu hi ai pa pali si te kan kan i din ta lai ma minute pahnih thum nan ba maw? Oh, ve ah a zun zun duhmi vun zung ta hna usih law se minute tambik minute 5 mu 3 5 kar celo cu nan ba tuk sual lai. Kan vun peh ko hna lai tete. Vei hi a tangmi hi suimilam minute 50 hrawng caan kan ngei i vei ah ka vun lonh tak pah lai. A donghnak ah hin Jesuh sinin kan i cawn khawhmi ṭhithruainak tiah ka ti i a dang hi cu kan vun lonh tak pah ko lai. Donghnak te hi maika zawn te hi rianrang nawn zong an vun kal hna usih law Jesuh sinin cawn khawhmi ṭhithruainak tiah ka ti i mah hi cauk pakhat ka relmi chungin ah mah hihi rel awk tlak le ruah awk tlak tete pen si tiah ka ti i mah cu ka van in hrawmh hna. Hmanthlak pali a langhtermi a um. I mah cu hmanthlak pali cu kan van zoh ṭi lai i pakhatnak cu clean the mirror image timi biafang a hman. Na thlalang chung i naa bihmi na thlalang thianter ti khin fawinak cun kan ti lai cu te. Thlalang kan i bih tikah thlalang a thian lo cu fiang tein kan i hmu kho lo cu mu. Fiang te i hmuh khawhnak ding ah cun kan i bihmi thlalang kha thian hau. Clean the mirror image timi a si. I hika zawn ah a hlawhtlingmi hruaitu si ding i a herh hmasa bikmi cu thlalang chungah mah le mah i zoh a si ti si. Mah le mah aa hruai thiammi nih midang zong an hruai thiam hna. Self control ti zong ti khawh si. Tuan deuh i kan chimmi differentiation of self kan timi mah le mah hodah ka si ti i hngalh kha hruaitu sinak ding le midang zong va hruainak ding ahcun a herh ko ti kha pakhatnak hmanthlak cu si. Mah cucu thlalang thianter hmanthlak cu Jesuh Khrih cawnpiaknak chungah hin kan hmuhmi tampi a um. Thawngṭha chimnak ah maw cawnpiaknak ah maw an kan cawnpiak tikah thil dang kong i a sullam an kan fianter i kan thazaang kan lak bantukin hin atu ah hin pumpak dirhmun in hruaitu pakhat dirhmun in Jesuh Khrih cawnpiaknak kan zoh tikah khi phundang tein ruahnak a kan petu a si ko lo maw ti khi ka ruat. Mah cu hlan ahcun pakhat te vun zoh ta hna hmanh u sih. Mah khikhi zeitindah nan i fian ning a si? Hihi chizawh si cu mu. Thlalang ah bi i thlalang chungah amah khi ngan tuk in aa hmu te. Chizawh a si bak ko mi kha thlalang ah bi i chiandeih hmuh ko. Eh, mah khikhi voi hmanh u law 2020 ma si ano zeitik kum dah si Time magazine nih cover page ah khin hmanthlak an rak tarmi um. Mah cucu zeidah si ti si cun Donald Trump a si. Trump le a ṭanhmi le ṭanh lomi ti bantuk khan an um len lai nain kha kong ka chim duhmi si lo maw? Donald Trump hmanthlak kha Time magazine nih an tar i thlalang aa bih i thlalang chung i an cuantermi cu siangpahrang a si. I Time magazine i a ruahnak kha a va um ve ko lai. Asinain chim duhmi cu minung pumpak pakhat cio he kan i bihmi thlalang a um cio ti si. Kan i bihmi thlalang um cio. Thlalang chung i kan hmuhmi zong kanmah le thlalang chung i kan i hmuh ning kha um cio ti si. Ima cucu kan mitthlam ah khan cuanter usih law kanmah le kanmah thlalang kan i bih ah hodah kan hmuh, mi zeidah kan hmuh. Thlalang chungah hin kanmah le kanmah kan i hmuh ning hi zeitindah kan i hmuh ti khi a ka ruahter ngai. Hi ka zawn ah hin chizawh te nih hin thlalang aa bih tikah chiandeih bak a hmuh ko. I a sullam phunphun in ruah khawh si. Tahchunhnak ah chizawh cu a hmete si. Sihmanhsehlaw Chin daihpi bantukin aa hmu i self confidence kan timi amah le mah aa zumhnak lei kap i kan zoh si ahcun ah cucu zeitluk in dah ṭhat ti khawh si. Asinain amah a si lomi pi thlalang chung i a hi i hmuh tikah a sining zei kan ti lai ahodah ka si ti fiang te i hngalh lo khawh kha si. I cucu kan kan ruahnak ding ca i vei ah vun langhter duhmi khi si. Hika ah hin fiangmi cu thlalang chungah ṭha tein a thlalang thiang tein a chiah i aa bih tikah amah bak kha a hmu ko. A mi chiat le chiat ning in a dawh le dawh ning in mah sining bak te aa hmumi kha a si. I hruainak ah hin Jesuh Khrih a kan cawnpiaknak ah pumpak in hruaitu dirhmun in Bible chungah khin a kan cawnpiakmi chungah kan hmuh lengmangmi cu thlalang chung naa bih tikah fiang tein na hmuh khawhnak ding caah cun na thlalang na thianter hau. Nangmah le nangmah fiang tein naa hmuh khawh lawnglawng ah hin midang zong na hruai khawh hna lai ti khi a kan cawnpiakmi a si. Ka zawn ah hin Mathai pasarih chungah a kan cawnpiakmi na mit chung i zeidah si hmunthur hmete kha na chuah hmasa lo ahcun midang i a ummi hmunthur nganpi kha si maw ka chimmi cu? I chim duhmi cu hika zawn ah hin khi cartoon an suaimi te khi hika zawn ah hin ve ah na mit chung hmunthur hmete si lo ah na mit chung hmunthur nganpi si nan ka vai van ni ka ya timi cu a mit chung bak ah thingtan pi um ko mi hi thinphang hlah lungre thei hlah kan bawmh lai kan tuah piak lai mi midang mit chung hmunthur hmete kha chuah piak a va tim Jesuh nih timi cu nangmah chung i na mit chung ummi hmunthur kha ka chuah hmasa law fiang tein na hmuh lai midang zong na bawmh khawh hna lai cu nangmah le nangmah kha i take care hmasa ti khi si. Caan tampi cu Khrihfabu si zongah khuazeika a si paoh ah hin zumtu kan nunnak hruaitu kan nunnak ah hin kanmah le kanmah i Pathian he i pehtlaihnak kanmah le kanmah i kan i remh a herhmi kan i timhtuah a herhmi leikap ah khan daithlang in midang tu kha he tiah lecture va pek maw va bawmh i timh kha kan ngei tawn. I cucaah cun Mathai pasarih chung Jesuh Khrih nih kan cawnpiakmi a si. Midang caah hruaitu ṭha si dingah nangmah le nangmah ṭha tein naa hruai hmasa a hau. Cucu mifim nih an kan cawnpiak lengmangmi khi si. Hihi khuaruahnak pakhat khi si. Mah le mah i hruai khawh, mah le mah i tei, mah le mah i uk khawh ti hi ahohmanh nih zei kan ti lai tling tein kan i nunpi khawh ti kha a um men lai lo nain Bible nih a kan cawnpiakmi hika zawn ah vun langhter duhmi a si. A dang pakhat cu Mark pakua chung zongah Matthai 18 chung Luke 14 chung zongah kan hmuhmi pakhat cu a hmanung bik kha hmasa bik an si lai ti Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a um. I hika zawn ah hlawhtling hruaitu sinak successful leaders sinak ding caah lamthluan a ṭha bik cu toidornak a si. Midang ṭhatnak hmuhpiak a thiammi an si ti a si. I zingka zong kan chimmi ah Mark thawngṭha ngan pahra chungah a zultu pahnih nih a ke le awk ṭhutnak an hal tikah a donghnak a cawnpiakmi hna cu si lo. Nannih nan ruah ning le nan hmuh ning le khua nan cuanh ning le kei ka cuanh ning aa khat lo. Cucaah cun mi hmasa si nan duh ahcun mi tangah nan i dor a hau. Bawi bik si nan duh si ahcun midang sal nan si a hau ti Jesuh Khrih i cawnpiaknak a si. Hika zawn ah ka hei chim duhmi cu clean the mirror image timi na thlalang thianter naa bihmi chungah khan nangmah le nangmah fiang te naa hmuh khawhnak ding caah ti tikah Jesuh Khrih a kan cawnpiaknak hi i ṭhithruainak lei mit in kan cuanh i hruaitu pakhat dirhmun in innchungkhar hruaitu zong kan si kho, Khrihfabu hruaitu zong kan si kho, khua hruaitu zong kan si kho i cu bantuk hruaitu dirhmun i kan dir tikah kanmah le kanmah fiang te i hmu bu i toidor te i ṭhithruainak i kar kan hlan hi aho paoh ca Baibal nih kan cawnpiak Jesuh Khrih cawnpiakmi a si. Toidornak kan timi humility silole humbleness timi hi a biafang khi vei ah hiti biafang umtuning a hlattu pawl nih an chim i an ṭialmi pakhat ka relmi cu toidornak humility timi humility timi biafang i a biahram kan zawt tikah an ti. A sullam cu leidip timi he khin a va i khatmi khikhi in khin a sullam a hung chuakmi si ti an ti. Cucaah toidornak tiah kan ti tikah hin midang cung cuan siloin kan hmuhmi midang paohpaoh kha leidip ciocio in aa thawkmi kan si timi sernak tuanbia he khan a vaa thawkmi si. Kan i thawknak taktak kan zawt kan zawt kan zoh a si si ahcun kan i thawknak cu leidip in aa thawkmi lawngte kan si caah mirum, mithiam, bawi chia ti bantuk le kha i thleidannak liangluang khi social status kan timi hi si loin kan sining bak te i kan i hmuh si si ahcun toidornak kan ti tikah hin khi zei kan ti le weakness kan timi derthawmnak khi a rak si lem lo. Pathian thil sermi cio cio kan sinak i kan i upatnak tu kha a langhtermi si tiah ti Jesuh Khrih nih hmanung bik kha hmasa an si lai hmasa kha hmanung an si lai tiah timi toidor nun a kan cawnpiakmi vun chim duhmi si. A hlawhtlingmi hruaitu cu a chunglei siseh a lenglei siseh a thianghlimmi a si lai tiah ti a si. Mark a ngan pasarih chungah khin zeidah kan hmuh ti si ahcun vai pakhat nih vun kan relpiak hmanh u. Zeidin ah mi hi a thurter timi kha si ko lo maw? A hmu hmasa bik nih vun kan relpiak ko. Thang nawn pin. Thang pin, thang pin. Marka ngan pasarih hme hlei riat in. Jesuh nih cun midang nakin hrim hlei loin nan hngalh kho hrimhrim lo maw? Minung cu lenglei in a chungah a lutmi thil nih cun a thurter lo, zeicahtiah a lung chungah lut loin a paw chung tu ah a lut i pum leng ah a chuak ṭhan ko, tiah a ti hna. Mah vial cu si ko seh maw? Zei nih dah minung hi a thurter timi zawn ah Jesuh Khrih cawnpiaknak ah hin na chunglei kha thianter silole na khuaruahnak lungthiang tein zeihmanh duhdanh thleidan uhṭanh ti bantuk ngei lo i thiang te i kan um a herhnak kong kha hika zawn ah a kan chim a kan cawnpiak duhmi khi si. Ka hei chim duhmi cu zumtu pakhat hruaitu pakhat dirhmun in Jesuh Khrih cawnpiaknak kan rel tikah Jesuh Khrih a lungput hrimhrim ah hin kan chunglei a thiangmi kan sinak, kan chunglei kan nun ah thleidannak zeihmanh le thurhnawmnak zeihmanh a ngei lo i a thiangmi kan sinak kha a langhtermi kha si. Atu i a vun tahchunhnak a chimmi ah minung a thurtertu cu a kaa in a lutmi nih hin a thurtermi a si lo. Cucu kan ei kan dinmi a si. Cucu a paw ah a lut i a chuahnak ah a chuak ṭhan ko. Sihmanhsehlaw minung a thurtertu cu a chunglei in a chuakmi bia le hla, bia le holh le chunglei in kan i a chuakmi kan kan ziaza mu, kan kan character, kan behavior tu kha kan chunglei in mithmuh kuttongh a si ṭung lomi kan chunglei sining in a chuakmi a si caah hruaitu dirhmun ah cucu chunglei i a thianghlimmi kan sinak cu chunglei i a thianghlimmi kan sinak zong cu zeidang zeidang kan fim kan thiam kan thil ti khawhnak le ca kan va rel le kan cawnnak a san a niam ruang a si loin Pathian he kan i pehtlaihnak hi a thianghlimmi a dammi kan sinak ah aa hngat ti kha hika zawn ah vun chim duhmi khi si. Cauk an ṭialmi tam liangluang i cu kong cu phundang siseh law hika zawn ah hin lungretheihnak Mathai paruk chung i kan relmi kha si. Lungretheihnak hi mah le mah i hruainak ah siseh, midang hruainak ah siseh dawntu a si. Hruaitu cu lungretheihnak aa teiter lo tiah ti anxiety kong kan chimmi kha si. I hika Jesuh Khrih tahchunhnak a chimmi cu van i a zuangmi va zong thlai an cing lo, vei ah thaizing caah vei rawl an khong lo, sihmanhsehlaw ti Jesuh Khrih a kan cawnpiaknak kong kha si. Thaizing nih cun amah nih lungretheihnak kha amah tein aa ngeih ve ko lai. Cucaah cun thaizing kong ah na lungre thei hlah tiah timi lungretheihnak asilole khakha ṭihphannak kha kan i teiter awk a si lo ti kha hika zawn ah vun chim duhmi khi si. Kan vun lan pah thluahmah ko lai i a donghnak ah hin biahalnak zong kha caan tlawmpal vun ngei kho ṭhiamṭhiam a si law kan kan lanhtak pah ko lai. Vei clean the mirror image na thlalang thianter thlalang chungah naa bih tikah nangmah le nangmah fiang tein naa hmuh khawh lawnglawng ah silole naa hmuh khawhnak ah khan zumtu na sinak hruaitu na sinak ah hmual ngeimi a hlawhtlingmi hruaitu na si ti kha chim duhmi si. A pahnihnak hmanthlak cu lead others with compassion tiah a ti. Midang na hruai tik hna ah zawnruahnak zawnruahnak lungput he na hruai hna lai timi a kan cawnpiakmi a um. Hika zawn ah hin hlawhtlingmi hruaitu ṭha si dingah zeidang vialte nakin zawnruahnak compassion nun ngeih a herh. I cucu ve ah kan chim ṭheo lengmangmi a si. Tlamtling lo minung nih a tlamtling ve lomi hawi dang a hruai hna tikah zawnruahnak lawnglawng hi rinhtlakmi hruainak fimnak petu a si tiah ti compassion. Compassion ti hi Laiholh in zawnruahnak tiah kan ti i zawnruah kan timi hi Kawl nih kuchinsa an timi he khin a sullam aa khat ko lo maw? I minung pakhat he kan i pehtlaih tikah amah dirhmun ah kan dir i amah zawn kan ruah kha hei chim duhmi khi si. I sihmanhsehlaw ka compassion timi biafang hi Latin holh biafang an fonhmi a si. Com timi cu with ti si. Passion kan timi hi nganfahnak khi si. I midang i an intuarnak va intuarpi ve khi a chim duhnak si a biafang ning ahcun. I cucaah cun hika zawn ah lead others with compassion tiah ti tikah midang na hruai hna tikah na hruaimi hna i an nganfahnak, an intuarnak maw khakha pawl kha theihpi bu te i na hruai hna si cun fawinak cun anmah he khan vei ah identify an an sinak i hrawm ve kha i hruaitu caah a biapi bak ti a si. Mah cu he aa pehtlai in Bible tuanbia i Biakam Thar kan vun luh tik i khi Jesuh Khrih a chuahnak kong vawlei i a run ṭumnak kong he pehtlai in Johan thawngṭha nih a kan cawnpiakmi khi a hramthawk ah bia um bia cu Pathian tiah a vun thawk i a hme 14 a phak tikah bia cu taksa a cang i kan lakah khua a sa tiah a timi Jesuh Khrih Pathian Fapa a simi hla zongah an kan phuahpiak i van sunparnak kaltak in vawlei ah a rung ṭum i vawlei mi kan sinak, kan harnak, kan nganfahnak le zeizong vialte a kan hrawm i vawlei ah a rung ṭummi hmanthlak kan zoh si cun cucu compassion kan timi si. Jesuh Khrih nih vawlei a rung ṭum tikah minung i kan harnak le kan nganfahnak le zeizong vialte kha a kan hrawm kha compassion cu si. Cucu zawnruah kan timi Laiholh i zawnruah kan timi cu si. I ṭhithruainak ah hin hruaitu pakhat dirhmun in pastor te nih Khrihfabu chung i member zawn kan in ruah hna nak ah hin Pathian he kan i pehtlaihnak chungin a chuakmi zawnruahnak, siaherhnak, Khrihfa upa nih Khrihfabu chung i hruaitu nih Khrihfabu zawn kan ruahnak hi a biapi tukmi a si ti kha hika zawn ah vun chim duhmi khi si. Mah khi te khi ka ka vei ka uar ngai i hi Robert timi pa nih chim we rise by lifting others tiah an ti. Pakhat le pakhat kan i bawmh lulhmalh Minung pakhat a tlumi maw, a thazaang dermi maw, kan kan domhtlaih i kan kan bawmhchanh tikah amah lawng kha si lo kanmah zong kha kan kan dihlak in hmunkhat te kan dir ṭi, kan ṭhang ṭi, kan i sersiam ti khi a sullam ka hi fianternak a si. Midang zawnruahnak i kan i bawmhchanh tikah cucu aa dawh tukmi a si. Khrihfabu chung kan i ṭhithruainak ah biapi tuk a si. Hika zawn ah hin Jesuh Khrih i Johan thawngṭha ngan pariat chung i a sual lio i an tlaihmi nu kong ah khan a si. Hika zawn ah a sual lomi nih check hmasa u tiah Jesuh nih a rak ti hna nak kha si. Hika zawn a chim duhmi cu khi Thina Han timi Vietnam Buddhist monk pa nih a chimmi bia khi si. Compassion is a verb tiah a ti. A sullam cu compassion kan timi zawnruahnak kan timi hi verb kan ti tikah khin Kawl vei ah Kawlram i sianginn kan rak kai lio tang tang nga tang ruk tang sarih tang riat hrawng kan kai lio waja waja timi kha an rak kan cawnpiak i nan kriya ti bantuk pawl an kan cawnpiak i kriya cu zeidah a si nan timi zeidah a si timi verb kan ti tikah kriya khi si ko lo mei? Kriya timi cu piuchin, lohchin tiah timi pawl minung nih a tuah i kan tuahmi, a chim lawng chim si lomi, a tuah sernak i kan langhtermi pawl kha kriya timi verb a si. I tina han nih timi cu compassion kan ti tikah hin theology zong an chim tawnmi cu Pathian nih vancung in khin vawlei cung mi vialte kaan dawt dih hna tiah a chim lawng a chim lo. A fapa hrimhrim kha vawlei ah a run thlah. Cucu compassion kan timi cu tuahsernak ah a langmi kha si. Hruaitu Khrihfabu ah ṭuanvo khinhmi nih hin Khrihfabu chung i zawnruah awk a herhmi zawnruah, siaherh awk a herhmi kan siaherh hna khi kan tuahsernak i a langmi an si awk a si ti kha hika zawn ah vun chim duhmi si. Kan vun lonh tak pah thluahmah ko lai. Golden rule timi khi a um. Midang na hruai hna tikah zawnruahnak na hruai hna lai. Mah cucu ahcun timi cu golden rule hi a man khiah khawh lomi ṭhithruainak kutken ṭha bik a si ti a si. Midang nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantukin midang cungah va tuah ve tiah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak. Ima cucu ma khi biafang khi be a leader not a boss ti si. Khrihfabu cu ahhin pastor te hi hruaitu kan si. Boss kan si lo. A ṭih in nan kan ṭih ding si loin nan kan bochan ding tu cu a biapi. I sihmanhsehlaw pastor te zong nih hin Khrihfabu hi boss pakhat nih a uk i ukmi si loin a hruai hruaimi hruaitu kan si herhnak kha hika zawn te ah vun duh vun vun tenh duhmi si. Kan vun lonhtak pah ko lai bu ah kan Luka thawngṭha paruk chungah khin vei ah midang cungah biaceih lo ding bia kan ceihtu cu Jesuh Khrih bia kan ceihtu cu Pathian lawnglawng a sinak kong a kan cawnpiakmi um i Khrihfabu chungah hin pakhat le pakhat karlak zongah hmuh khawh lengmang a simi cu hika zawn te hi capo zong in an chim tawnmi tahchunhnak an chim tawnmi hmuhning aa dannak hika pa nih hin me hi cu number 6 a si ti ka pa nih hin number 9 a si tiah ti i bia nih al tikah an meeting agenda an dih kho ti lo. I cu bantuk cu Khrihfabu chung zong ah hin hmuh khawh lengmang a si. Ka zawn te bia an an tialmi te just because you're right doesn't mean I'm wrong. You just haven't seen life from my position. I caan tampi cu Khrihfabu chung in i ṭhithruainak ah pastor te kan si Khrihfa upa kan si zongah bia pakhat khat kan i ceih tikah he te kan hmuhnak le kan ruahnak kha kan chim i midang hmuhnak le ruahnak kha kan hmuhpiak thiam ti lo tikah a herh lomi bia i alnak le zei kan ti lai pakhat le pakhat ruahnak i dannak kha tampi a chuak kho tawn i midang zawnruah midang dirhmun in khuacuanh thiamnak le midang he i theithiam te i Khrihfabu chung i kan i hruai i kan cawlcanghnak dingah cu bantuk hmuhning zong cu a biapi ngaingai. Kan vun lonh tak pah ko lai. A pathumnak hmanthlak lead others to be their best selves tiah a ti. Mah hihi i ṭhithruainak ah hin chunglei sining in a chuakmi kan sinak kha biapi ngaingaimi khi si. Cun minung paohpaoh hi hika zawn ah hin kanmah zawn cio ah hruaitu ṭha kan si ko. Mifim hruaitu nih cun midang an hruaimi kha anmah ke cungah an dir khawh i anmah tein an i hruai khawh nakhnga thazaang a pek hna. I ṭhithruainak ah hin chuncha ei dih kai kan chimmi transactional leadership kan timi a pe a you leadership ah hin thil a um tawnmi cu dependency timi midang nih ka bochan hna seh, keimah hi ka bochan hna seh law keimah nih thil an herhmi tuahpiak hna ning law keimah hi rak ka thangṭhat hna seh, keimah hi ka upat ka ṭihzah hna seh timi ruahnak in mi a hruaitu kan um tawn. I hika zawn ah lead others to be their best self tiah kan ti tikah Khrihfabu chungah pastor nih, Khrihfa upa nih biatak te i kan i hmaithlak dingah a biapi taktakmi pakhat cu tahchunhnak ah pastor nih Khrihfa upa hi kan in bochanmi hna nan si khawhnak ding ca i cawnpiak le hruai. Tahchunhnak ah thlacam tiphul lei ah maw, tahchunhnak ah inn thlacamnak, nau thlacamnak ti bantuk ah maw, Khrihfa upa hramthawk thla cam fial awk a ṭha lem lomi hna nan um nan um sual hnga maw? Mah mah kong tu cu kan va kan va i ceih lem lai lo maw, mah ka lei kha cu. I chim duhmi cu pastor te nih Khrihfa upa he kan i ṭhithruai tikah, silole Khrihfabu chungah mino kan ṭhithruai hna tikah, Sunday school ngakchia kan cawnpiak hna zongah anmah tein zumhnak lei ah a mature mi nutling patling an si. Anmah le an ṭhat biknak an Pathian ca an i pumpek khawhnak ding ca i ṭhithruai kha a biapi ti khi hika zawn i a pathumnak hmanthlak i chim duhmi cu a si. Kan vun lanhtak pah thluahmah lai i ṭhithruainak thlaici cu ṭha tein thlawhmi, serpiakmi vawlei lawngah a ṭhang kho lai tiah ti a si. Chim duhmi cu anmah le an ṭhat biknak an i chuah khawhnak ding caah hmunhma serpiak a biapi. I a donghnak te ah hin cucu kong cu ka vun langhter te lai i Matthai 13 chung i thlaici vorhtu bianabia Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi ah thlaici a tlaknak hmun a vawlei lei ṭha i a tlaimi a tlami thlaici cu a theipar zong a ṭhami a chuah bantukin Khrihfabu chungah i ṭhithruainak in kan zoh tikah lead others to be their best self tiah kan ti tikah an ṭhat biknak bochan awk tlak an i chuah khawhnak ding ca a hram serpiak thiam a biapitnak kha hika zawn ah vun langhter duhmi a si. A quote te khi nan theih tawnmi zong si lai. True leaders don't create followers. They create more leaders. I kan chim ciami cu si, hruaitu cheukhat cu anmah hnuzultu hruaitu kha an ser. Sinain i ṭhithruainak taktak i a hlawh a tlingmi cu hruaitu dang tampi a ser khomi kha a si. Kanmah Khrihfabu zong hin bia kan i hal ṭheumi, pastor te bia kan i hal ṭheumi cu kan member chungah mino hna hi hruaitu bochan awk tlakmi an i chuah ma chuah lo. Cu an i chuah khawhnak ding caah cun zeitluk in dah kan hruai khawh hna timi biahalnak hi kan ngei tawn. A caancaan ahcun khi kha hruaitu ser kha kan ser awk tluk in kan ser khawh lonak kan thazaang dernak a um tawn maw ti kha kanmah le kanmah zong biahalnak kan ngeih tawnmi a si. Cucu a tlangpi in kan vun ruah dingah sawm duhmi khi si. Kan lanhtak pah ko lai. Biahalnak dangdang ah kan ngeih sual lai caah. A donghnak lei ah kan kal ko lai. Oh, hika zawn te hi kan vun zoh ta hmanh lai. Matthai 20 chungah khin a kan cawnpiakmi hruaitu fim nih an hruaimi hna nawl ngaihnak hika zawn ah khin calculating compliance tiah Mirang nih an ti. An hruaimi hna nawl ngaihnak men si loin pumpeknak le a bu in rian an ṭuan thiam nakhnga an i zuam tiah a ti. Calculating compliance timi cu tahchunhnak ah pastor ka si. Khrihfabu ah pastor ka ṭuan i Khrihfabu nih rian maw ṭuan ding maw pakhat khat a um tikah cucu ṭuan ding ahcun calculating compliance timi cu ka ṭuan kaa pumpek tikah mah hihi ka ṭuan ruangah hin hmun dang ka dang zeimaw zawn ah mithmai ṭha va si ah maw asilole benefits pakhat khat maw keimah nih tinco dingmi a um ve te phum ah ti bantuk i pumpeknak i rianṭuan phun kha si. Nawlngaih obedience a si nain genuine a si lo. Thinlung takin a chuakmi si loin hmun khat ka khat ah zeiti maw i vai ah caan ṭha ka hmuh khawh ve nakhnga ca ti calculating compliance ti an ti. Cu bantuk cu hruaitu nih kan hrial dingah a biapi ti si. Pumpeknak le a bu in rian an ṭuan thiamnak hnga ca tu ah a si ti kha si. Hika zawn ah Matthai 20 chungah khin instill commitment not creed tiah a ti. Chim duhmi cu khi pumpeknak taktak tu kha Bible nih a kan cawnpiakmi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. Cucu a tlangpi in kan i ṭhithruainak ah zumtu pakhat cio kan nunnak ah biapi si ti kha vun chim duhmi si. Hi a donghnak a palinak hmanthlak kan vun zoh lai i cun a donghnak ah a vei ah tlawmpal caan kan vun la lai ma cun biahalnak an kan donghter lai. Plant golden mustard seeds an tam ci bianabia Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. Thingkung ṭha tampi khi thlaici hmete in a hung chuakmi an si. Ṭhithruainak taktak kan timi cu kan hruaimi hna nunnak i a caan lio te ah thlaici kan tuh i kan ṭhanter bantuk a si ti a si. Vun zoh hmanh usih law thlaici cinnak kong he pehtlai in ke an tam ci bianabia Jesuh Khrih nih kan cawnpiakmi thlaici hmete si sihmanhsehlaw a hung khoh tikah va tampi zong nih an i dornak hmun ah a chuah timi zumhnak kong i tahchunhnak an kan cawnpiak tawnmi a si. Sihmanhsehlaw i ṭhithruainak kan timi hi tuan deuh kan chimmi a hram serpiak, hruaitu ser, hruaitu ṭha an i chuah khawhnak ding ca i kan ser hna a biapitnak kha hika zawn ah chim duhmi a si. I hihi a donghnak bik i vun chim ka duhmi cu khakha thlaici he pehtlai in leadership as cultivation timi an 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 vei ah a um. Cultivation timi hi lothlawh khi si fawinak cun dum tuah a si. I ṭhithruainak kan timi hi thlaici kan cinnak ding ca i a hram serpiak khi si. Hika zawn ah vun langhter duhmi cu a dang pawl tu khi cu kan caan kan ngei tuk lai lo, kan vun lanhtak ko lai. I Eh, a dih a dih rua te. A dih si ahcun mah khakha ka vun ka vun langhter duhmi cu tihin si. Indiana kha cu dum tuahmi kan tam ngai e. Kei zong dum ka tuah ve ni kum kha makphek te hna ka cing kha muai ti bantuk khayan chin ti ka awpi an thor ka cin i tukum zong atu he cin cu deng e ve ka van i tim tuah ngai. Thlaici kan cin tikah a hram ṭha tein tuahpiak bak a hau. A hram ṭha te tuahpiak lomi cu thlaici a ṭhang bak lo, a ṭhang lo. Cucu kan dihlak kan mitthlam kan suai khawhmi ka si. I cucu thlaici cinnak ding caah a hram kan serpiak tikah tahchunhnak ah Khayan chin ti si ahcun a hram kan cawhpiak i kan phun i silole a ci in kan tuh i a hung keuh ah khin Laitlang te hna ahcun ni, ni nih a hrawh sual lai tiah an khuhpiakmi a um. Mah cucun a hung ṭhang deuh i hram a vun sih cang tikah ni nih khan harnak a pe ti lai lo kan ti tikah khuhmi kha onpiak a si. A khuhmi kha onpiak lo a si si ahcun mah kha lila nih khan nitlang kha a hmuhter lo i a ṭhan awk tluk in ṭhang kho lo. Mah cu a khuh kha onpiak a si i onpiak hnu ah a hram vorhpiak i mah ti khan thlaici kha duhsah tein a hung ṭhangmi kha si. Hika zawn ah chim duhmi cu Khrihfabu chungah pastor kan si, Khrihfa upa kan si ah, hruaitu kan si ah hin Khrihfabu chungah pastor nih Khrihfa upa kan in ṭhithruainak hna a um kho. Khrihfa upa nubu nih mah Khrihfabu chung kan i ṭhithruainak a um kho. Cun a bik in Khrihfabu huap in kan chim ahcun a donghnak ah next generation kan ti lengmang mi um i kan fale hna mino hna hi hi hnu kum hra hi hnu kum 20 ah hi kan Khrihfabu hi ningcang tein mino hna nih an zohkhenh i Khrihfabu hi a hmunh khawhnak ding caah ti ahcun hruaitu ser ding bak kan si. Cucu hruaitu sernak ahcun nihin i kan tuahmi paohpaoh hi a hram kan ser a si. Cucaah zeitluk in dah next generation kan timi mino hruaitu ṭha Khrihfabu a dirkamh i Khrihfabu a kan hruai khotu mino an i chuah khawhnak ding caah nihin ah pastor te i thawngṭha kan chimnak an aa thawk in Khrihfa upa le nubu le tiah Khrihfabu chungah training kan tuahmi le mino hna ca i program kan suai kan i ṭhithruainak vialte hi hmailei Khrihfabu ca i a hram nihin ah kan ser hi a si. Cu a hram cu ṭha tein zohkhenh le ṭha tein tuamhlawm a biapitnak kha vun chim duhmi si. A donghnak ah pakhat cucu ṭhiamṭhiam he cun vun tahchunh ka duhmi cauk pakhat ka relmi mi mah cu cauk ah cun a carpenter and gardener timi cauk a si. A catlang cu ka vun vei lo. Lehtama le dum tuahtu tahchunhnak an cauk an ṭialmi a um. I caṭialtu nih hin a ṭial duhnak cu parenting timi nu le pa nih fale zohkhenh cawnpiaknak kong he aa pehtlaimi a si. I sihmanhsehlaw i ṭhithruainak lei mit in ma cu zong cu kan vun rel tikah lehtama nih hin hi hi cabuai hi a ser ding tikah hin amah duh ning tein hi pungsan a ser khawhnak ding caah tan awk a herhmi a tan, ziah awk a herhmi a ziah, a awk a herhmi a ah i hiti te hin dawh tein a ser. I cucu lehtama i thil dawh te a chuahpi khawhnak ding caah aa timhtuahnak i a hung chuakmi products a si. I lehtama pa nih hi cabuai a tuah tikah hin a pungsan hi hitihin ka tuah lai tiah a ti hi hi leng hi a chuak ti lo, pungsan dang um ti lo. Hihi aa timhmi si, aa timh ning tein pungsan a ser. Kan hman a ṭha ve. Dum tuahtu nih hin dum a tuah i thlaici a cin tikah Khayan chin ti kha tahchunhnak la ko usih law Khayan chin ti kha vawlei a cawh piak i vawlei a khan non a chiah piak i a cin i a hung kheuhnak ding ca i thei a tlai khawhnak ding caah hin amah khan um lo. Thei a tlai le tlai lo nak ding caah lehtama nih hi cabuai ka ser lai, cabuai dawh te ka ser lai ti tikah hin a phichuak hi a fiang ngai. A tan lai, ah lai, a tah, a tah, a tah lai, a khenh lai, cabuai dawh te a chuah lai. Sihmanhsehlaw khayan chin ti kan cin i a hung kheuh i theipar a chuahnak ding caah cun tunai kan chimmi a hram vorh piak a hau. A pawngkam i belh thlawh piak a hau kho, non toih piak hau, ti toih piak a hau kho. Dusa tein rungrul nih an ei lonak ding caah si zong kah piak a hau. I cucu i zohkhenhnak ding caah cun Khrihfabu i ṭhithruainak le kan hei tahchunh si ahcun mino hna maw Khrihfabu kan i sersiamnak ding ca i zeidah kan i timhtuah a herh, zeidah kan sersiam a herh timi a lamkip i kan ruah a herhnak kong kha hika hin Khrihfabu chung i hruaitu nih kan thinlung i kan ruah dingah vun sawm kan duhmi hna si. Ka bia ka vun fun hmanh lai. Zingka i kan chimmi ah khan Khrihfabu kan timi cu Jesuh Khrih i a pum a si. Cu Jesuh Khrih a pum chungah cun a ṭengnge tampi kan um i cu a ṭengnge cu kan dihlak hi kan si dih. Cucun Jesuh Khrih a pum a simi Khrihfabu hi a dam i a ṭhang i a cawlcangmi a si khawhnak ding caah cun a chung i a ummi nangmah le keimah hi kan dihlak in kan biapi dih. Cu ahcun hruaitu kan sinak ah hruaitu pakhat dirhmun i kan lungput hi biapi a si ti kha biapi tein nihin ah kan chimmi si i cu hruaitu a simi hna nih kan lungput ah a dammi kan si si ahcun Khrihfabu chung i kan i sersiamnak le kan i ṭhithruainak ah hin zei kan ti lai, thei a tlaimi, hlawhtlingmi Khrihfabu kan sinak ah a kan bawmtu si lai ti khi tutan ah hin kan chim khawhmi siseh law, cu vial cun siseh law vei ah biahal ding ti bantuk um sila minute 10 a tang i mah cun kan caan mah cu vial cu si ko hnga. Kan pakhat. Tu na kan chim overall self differentiation kha si. Nan khi reaction um lo in khi mi hmai ah te emotion kan control khawh ding kha biapi tuk timi kha kan cawnmi kha si i mah chungah khin kan nih leader kan si tikah zeitindah kan mipi si zongah si zongah kan member si zongah midang pawl hi zeitindah kan bantuk khi kan influence khawh hna lai, zei bantuk in dah kan ṭhanchoter hna lai kan next generation khi khi bantuk in khin a ruang cu atu cu anxiety khi a tam tuk cang. Zei bantuk anxiety a si zong khin anxiety khi daily in kan tonmi chung khin khi bantuk lak ah khin zei bantuk in dah khi resilient khi maw khanai an ngeih lei zeitindah mah khi an ṭhancho khawh lai ti khi zeitikhin dah zei bantuk zei kan ti la phunglam maw kal ning khin dah ṭhihruai hna selaw khi ti lei deuh khin an ṭhangcho hnga tiah na kan duhpiak mi um si cu na kan chim kho. Siseh, ṭha tuk tlamtling in kan chim khawh dih lo hmanh a ti. Practical lei deuh kha na vun hal duhmi kha si a ṭha tuk. A tlangpi in cun hiti ka hei ruah khawhmi mino dirhmun in chim ko selaw mino hi sianginn an kai high school in tuak ko seh mino si ahcun high school in cunglei college in si ahcun tu anxiety timi kha a tam tuk pressure a tam tuk kan society hi te nu le pa zong kan pressure um ve fa zong pressure um ve zumhnak kong zong ah zumhnak he an pialtertu hna maw asilole thil dang dang ve ah pressure kha a tam tuk tikah cu bantuk anxiety nih a nenhmi hna maw lungretheihnak maw a phunphun nih a nenhmi hna mino zeitindah kan hruai hna lai a tlangpi in cun i khi mirang nih zei an ti phun an kan chim si ahcun thil pakhat nih khan zei paoh te kha phisin dih lai ti kha a um kho lo hika zawn ah hin cun nain ka hei ruahmi pakhat cu mino tam deuhpi hi atu i kan chimmi kan society i social media le mah hi hi chungah hin khi kan kan i kan i paih ngaingai. Mah khi khi nih khin anxiety zong cu a chuahter. Peer pressure kan timi zong social media in hin tampi cu a chuakmi khi si tikah nan tuah zong nan tuah cangmi si men lai nain thil fawi cu a si lo nain tuah khawh i i pumpek i kan tuah khawh ding a si si ahcun a kan bawmtu si ko rua lai te ka ruahmi cu regular tein pehzul tein Bible study hi a kan bawmtu si hnga ti ka ruat. I cucu Bible study zong cu tu kan chim bantuk kha Bible study kan tuah lai rak rau tiah ti tikah pa ra lai ti ti usila a phi a fiang ngai kho men. Zeicahtiah thil dang tampi um lak buai ding tampi um lakah Bible study kan tuah lai rau ti cu har ngai mi khi si. Kanmah Khrihfabu zongah Bible study mino nih an tuah i pehzul te cun an tuah. Sinate minung an tam ma ti tikah an tam lem lo. I khakha Bible study kha in person zong in kan tuah i kanmah Khrihfabu caah a herh si khan cun zei kan ti lai Zoom ti bantuk zong in tuah i kha bantuk Bible study phun kha khi kan kan tuahpi khawh hna si si ahcun cucu a kan bawmtu pakhat zong si men lai tiah ka ruah. I topic i thim mi zong um kho asilole khakha a Bible study lawng si lo zong in mino lei he a pehtlaimi tahchunhnak ah table talk ti bantuk maw kha bantuk he a pehtlaimi pawl i ceihnak khi a um a si si ahcun cucu a kan bawmtu pakhat zong si men hnga ti ka thinlung a chuakmi khi vun langhter ka duh. Cucu a dang tampi lakah te ka chim khawhmi khi a si sehlaw a practical ah khin cun tahchun ah mino zong ṭhutṭi khah ti si ahcun zeitin a khua kan khan lai ti bantuk zong kha a herh zong va herh men hnga. Eh kha. Kan cun a kan cawnpiak lomi chungah khan a si men lai keimah ruahnak. Nu cu tuan deuh na chim bang khan thilpuan hruk ei ko ah he buai ngaimi kan si. Kamah i lung serem lo ruahmi zong kha salem cun han zei kan ti le Leader kan si tikah upa lawngte tu cu kan si. Thil hruk puan aih tahchunhnak ah Khrihfa upa pakhat te pastor te an si ko zong ah ti bawngbi tawi he pulpit cung hoi kai te cin bawngbi hoi a vet hoi tin ce praise and worship sin ha seh law tahchunhnak ah tu chan cu cin bawngbi tlek papi khan uar te ca angki a haih papi bak papi hoi ti khiti khin hoi kai khi mipi ca khin a dawh lo ngai nain anmah lawr kham a si ko leader kan si ahcun mipi nih zohchunh awk tlak te khin zoh dawh te kan um awk hi si si ma cun hika khin music pawl nih guitar an tuk tikah angki hngawng te hngawng pumpi he ṭhu hna. khi sports kan ti lai cu khi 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 ti khin in leader kan si tikah hika lei nih zohmi si tikah khin khi khi a dawh ko si cun khi biakinn chung a si tikah Sunday a si lo zongah khi caan dang caan hoi ti khin caan hmannak caan khi a um cun nan ni dang caan ti zong an ti Sunday si lo zongah khan khi vantawipi he upa pakhat nih hika hin pulpit cungah dir hoi ti khi thil zoh dawh lo deuh khin hoi ti khi leader nih kan hung kawh si si maw kanmah nawl khin a si ko Pathian he kan i pehtlaihnak kan lungthin nawl a si ko nain zoh dawh tein dah kan um awk si timi khi peng peng pa nih zing zingka ah kuatkhat meter panga pathum chung a lakmi cu hruaitu cu zohchun awk tlak in kan um awk si tiah ti bangin kha kha khan thingkuan kong te ah khin te kamah sirem lo nak kan cawnpiak lo nak chung te khin Siseh. Na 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 vun chimmi ah khan na duhnak te zong kha fiang ngai ko e. Kan pastor te nih hin cawnpiaknak vun ngeihchiat te a ṭha men lai ka ti. A tlangpi cun maw tihin si Khrihfabu hiti cawlcanghnak ah hin atu hi kan chim tawnmi Laitlang lei i missionary pawl an rak kan cawnpiakmi hruk eih fenh eih ning le Khrihfabu chung i hruaitu timi kha khi modest tiah an ti Mirang nih zoh dawh zoh rem te i ve ah i hruk fenh eih kha mu. Cun a cheukhat cu Khrihfa upa zarhpi ah necktie nan i ṭaih lai, suit le khawh nan ra lai ti bak i a kalmi zong kha an um Khrihfabu ah te. Pastor te lila zong ah hin voi zarhpi ahcun suit le necktie he ti bantuk i ummi kha um a si. I khakha cu mah le thil hruk ning ah hin mah nih mah nih seremnak timi kha cu a um cu um cio. I Khrihfabu cheukhat ah hin khi atu bantuk i a hlei in mino pawl ti bantuk si ahcun zalong ngai i vei hruk ei te bantuk zong kha a hruk aa mi kha an um i hi bantuk hi cu a tlangpi in cun zoh dawh zoh rem kan timi hi minung pakhat le pakhat i a sullam kan fianter ning zong kha a va i dang men lai na khan a tlangpi in hiti kan community mu kan mibu nih zoh dawh zoh rem kan timi i aa tlak a hoih ning i i hruk i ei kha Khrihfabu pakhat le pakhat cio zong cu kan i khat men lai lo nain aa dawh aa rem bik i i hruk i ei tu kha cu a biapi mi si ko. Na duhnak te kha fiang tein na langhter ko i ṭha ko ti ka ruah. Ciami cungah lawm ti kha an chim ta ka duh cun kei zong he duh zei lo si bupi ti pumpak lungput thinlung ti nan kan chimmi cu cun ṭha lo ko nain a bu i rianṭuannak cung i meeting tuahnak le biakhiahnak kan van ngeihmi par khin si ka zung he duh si. Ke zei maw caan cun kanmah Khrihfabu hruaitu upa nih khin mipi duhnak theng si lo te kanmah hruaitu upa duhnak khin biachahnak lairelnak khannak kan ngeih tawn. Khi pawl khi mipi nih an rak theih ṭhan tikhin lungtlin lonak le zei maw caan ah lungsinak ke lungsi lonak te khi um ngai. Khi ca khin hiti ṭhithruainak hin upa nih hin kanmah upa sinak ṭhithruainak biakhiahnak kan ngeih ning hi ṭhithruai kha ma ṭha deuh maw mipi duh ning hin dah hruai kanmah hruaitu nih kanmah duh ning hruai kha ma ṭha deuh maw mipi duh ning in dah hruaitu nih kan hruai hna kan ṭha deuh timi te khi a zoi a zoi zawn te khi dah ṭha deuh si hnga ti te khi na kan chim kho hnga si na lungfin fiang ko lai fiang pah ko Mah hi a tawinak in leh awk zong ṭha cun a saupi zong i hei i ceih hei i ruah a haumi zong khi si men hnga. Kan chim tawnmi cu mipi duhnak timi mu mipi duhnak kan timi mipi duhnak kan timi zeidah si timi khi fianternak phunphun um kho. Mipi duhnak tiah kan ti si ahcun atu ah hin atu mah ah hin nanmah vial hi mu nan Khrihfabu dihlak ka ti lo nanmah vial ah hin thil pakhat kong ah atu tahchunhnak ah a fenh kong ah khan nan ruahnak in hal hna ning law a khat dih lo kho men. Maka mipi duhnak tiah kan ti mipi duhnak kan lak tikah hin thil a harnak kha um tawn. E cucu phundang siseh law Khrihfabu i hruainak ah hin mipi duhnak tiah kan ti tikah a sullam kan lak ning hi tihin pakhat cu si. Tahchunhnak ah general meeting kan tuah pastor laknak kong ti khi va si seh law te mipi duhnak tiah kan ti tikah a sullam cu kha mipi chung i mi tam deuh duhnak kha mipi duhnak tiah kan timi khi si. Zapi zakhat ah zakhat duhnak kha a si kho bal lo zeitik hmanh ah. Ima cucu pakhat. Cucu general meeting tuah tik i meeting tuah tik i mi tam deuh duhnak i hrawm kha mipi duhnak tiah kan timi cu si. Cucu pakhatnak. A pahnihnak ah general meeting zong a si lo i EC maw zei BD nan ti maw mah meeting i khuakhannak i Khrihfabu ca i biachahnak tuah tikah khin ruahthiam ngai a haumi a um. Cucu keimah hmuhning khi si. Ruatkhangtu, khuakhangtu ca i ṭuanvo pekmi hna nih Khrihfabu ca a ṭha bik lai tiah an ruah an ruah an ruah i biakhiahnak an tuahmi mipi ca kan ti lai cu te Khrihfabu ca i biakhiahnak an tuahmi kha a um caan a um tawn. Mah khakha Khrihfabu i hruai ning i kan kal ning nih a ngeih tawn lai. Tahchunhnak ah Khrihfabu tam deuh cu general meeting kan ngei kum khat voi khat. A karlak ah church council kan nih Khrihfabu cu church council kum khat a voi thum kan ngei. Thlali a voi khat in. Cun thlakhat a voi khat EC meeting silole BD meeting ngeimi an um i thlakhat a voi khat tuahmi meeting nih ceihchah khawhnak phung le lam kha ser si. Tahchunhnak ah EC nih cu vial cu chah khawh lai timi um. Church Council nih cu vial cu chah khawh lai timi um. Mah khakha biachah khawhnak, khuakhan lairel khawhnak, Khrihfabu nih structure nan sermi chung i biachahnak kha zeitik paoh mipi caah si zungzal. Mipi aiawh mu. I cucaah cun mipi duhnak zeidah a si timi ruat bu tein khuakhan lairel kha si i khakha biachahnak kha mipi lakah a lungtlingmi tling lomi kha a um zungzal lai. Asinain biachahnak kan tuah tikah zapi caah, Khrihfabu caah, mibu caah a ṭha bik i khuakhan lairelnak kha tuah khawh i zuam ding tu ah hruaitu kan ṭuanvo nganpi cu si. I cucaah cun hruaitu nih kha bantuk khuakhan lairelnak ah biachahnak kan tuah tikah ṭanhmi ngeih lo kan timi te hna kha mu, mithmai zoh lo kan timi te hna, zeidah a ṭha ti tu kha i hmaithlak i biachahnak tuah khawh ding tu kha a biapimi cu si. I kha a practical ahcun kan duh ning in a tlamtlin caan tlin lo caan kha um lengmang lai. Sihmanhsehlaw hi a tlangpi in cun mipi aiawh, mipi caah mipi ruahnak le lungput hngal bu te le ruat bu te biachahnak kan tuah a herh caan kha um lengmang lai Khrihfabu le bu ah hin te. Ma cucu keimah i ka fian ning ka vun pemh ning khi si. Ka siaherh ngaimi te hiti zapi nih kan tah ning dan ahcun an fale doctor te hna vun nga khin an hlawhtling ta kan ruah. Hi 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 Mrs. nih kan ruah dan cun an fale an si khawh sila an hlawhtling ta vawlei mithmun kan ta mikhi ta nan cawnnak le zeikhit bantuk khi dah Bible nih hlawhtling ta hmuh ning dan le kalpi ning dan si. Hiti kanmah kawl hmuh ning dan cu catang sang deuh ngei sila an hlawhtling nan ti, phaisa ngei deuh sila an hlawhtling ta kan hei ti hna cu mu ni cawnnak nih ta zei bantuk paoh dah hlawhtling ta timi hna si. Pathian lei bia nan cawnnak nih mu. Tawinak in kan leh lai maw? Tawinak in cun mah cu ka cawng bak lo ti ka cawn mi aa tel lo ti hau lai. Hlawhtlinnak ti tikah hin hiti keimah i ka fian ning in hei chim ahcun hlawhtlinnak kan timi hi hika tiang na phak ahcun na hlawhtling timi khi tahnak a um lo. Keimah ka fian ning ahcun kanmah le kan zawn cio i hlawhtlinnak timi Khrihfa kan si zumtu dirhmun cun Pathian nih kan ca i hlawhtlinnak kan timi hi kanmah le kan zawn cio tahnak tete kha um cio tiah ka ruah. Zapi nih tahchunhnak ah doctor a simi kha hlawhtling, engineer simi kha hlawhtling ti kha khi popular opinion timi zapi ruahnak bantuk ah a si kho men nain a taktak ahcun sifak santlai lo te kan timi maw an fale high school a dih fangfang mi zong kha anmah le an zawn Pathian nih a hman hna nak le innchungkhar ah maw an santlaihnak an ṭhathnemnak kha hlawhtlinnak tiah kan ti awk si ko hnga ka ti. I cucu a simple te keimah ka ruah khawh ning khi si. I minung tahnak cun kan fale kha doctor va si hna seh, engineer va si hna seh ti maw maw rian ṭha va ṭuan hna seh ti kha kan duh piakmi hna si men ko lai na khan kha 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 an zapi tein si dih kha vai a si kho lem hnga lo. Cucaah cun khi kanmah le kan zawn cio, kanmah le level cio in Pathian nih hlawhtlinnak a kan pek ko ti khi kei cu hlawhtlinnak kan timi achievement asilole success ti mah kha khi mati cun ka tah hnga a fawinak in mu. Na lungtling lo men lai nan. Kha a donghnak a si seh ti. Cun chairman sin ah caan kan pek lai mu. Zei khi zei kan ti la keimah thayang zat pani chun ah tahchun ah chairman ka tuan. Chairman ka tuan ka lung duh te Bible ca ti kha ka rel le mak te kha tlawmpal te kha sermon dah ka tuah. Maketa hruaitu dirhmun in cun CBC cu te kan pa le nan si bantukin ka te hna dah a on maw lo maw maw zei tin dah kan te hna. A on a on on lo tinak nakin CBC a nih kha bantuk ah khan phung kan ngei lo. I phung kan ngei lo ti tikah kanmah duh paoh in kan tuah lai tinak cu va si lo te. I mah khi khi vai ah topic dang te zong vun si men hnga nain chairman le Bible rel i sermon ti ko selaw khi khi pumpak i thazaang laknak tehte khannak ti bantuk he zong aa pehtlaimi khi a si kho ko. I a tradition i kan chim si si ahcun khi mainline Kawlram i fawinak cun Baptist Khrihfabu an kha bantuk kha kan hman theng lomi practice kan tuah theng lomi khi si. I mah khakha a doctrine he zong khan a va pehtlaimi khi a si dih lem lo. Sanan kan nih khi mainline Khrihfabu i kan focus ngaimi cu khi form and formality kan timi Pathian kan biak tikah ning le cang kan timi le a caan a ri khiah ning te i kal kha kan i hmaithlakmi khin pakhat aa tel. I cucaah cun khi mainline a si lomi kan ti ko lai cu te Pentecostal Khrihfabu ah hin kha bantuk kha an practice deuhmi ah a cang. A ṭha a ṭha lo ti kha si loin kan tradition ah khin a cang. I atu ah hin kan context ah kan van i cawh pah dih hna i kha bantuk kha na tuah awk a si na tuah lo awk a si ti cu Khrihfabu nih kan ngeihmi ning le cang kha va um ve hnga nain a donghnak ah kan va tuah tuah lo ah kan ruah hau rua tiah ka ruahmi cu a bikin America ah hin cun kan pumh caan hmannak hi rianṭuanmi aa manh lomi lawng te kan si tikah a caan kan upat ngai khi a hau. Tahchunhnak ah hramthawk chairman nih Bible rel i thlarau ah phuang ciammam i vei ah sermon kha minute 15 pakul hoina sermon ahcun khakha cu a si ti hnga lo. Pathian bia si ko zongah e minute pahnih pathum maw thazaang laknak te maw lunglawmhnak bia maw hei chimi thla va cam kha cu phundang deuh si hnga nain vun sermon phun kha a cheukhat cu thawngṭha chimtu a dih in thawngṭha a chimmi kha a thar in sermon ṭhan a hmangmi zong kan um i khakha zong kha a zawnzam zoh thiam kha cu biapi ngai te ka ruah. Siseh ma cucu lawm.